Cawimi tuni zongah Praise and Worship team si hna seh, security team si hna seh, AV team si hna seh, cun kan deacon upa te si hna seh, nan zapi cungah kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. Cun zarh fatin pangpar dawh a kan ṭamhpiaktu kan nu le cung hrim ah kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. I tu zarh pangpar a kan hlutu hi Pu Samuel Van Hung le Pi Bawi Chin Ṭial an si. An i ṭhitumnak, kumkhatnak a tlinnak, Pathian sinah lunglawmhnak an langhtermi a si. Happy anniversary. Pathian tu nih thluachuah in pe chin ko hna seh. I lai lei tuzarh chungah mithi pakhat kan ngei. Kan chungtel Pu Stanley Lalbik, Van Biak Thiang pa i chuahpi a u Pu Thang Hlei kum 65 nih Thantlang peng Saikah khua ah mual a kan liam tak. Tantakmi chungkhar an ngaihchiatnak Khrihfa min in hnemṭhutpinak zong April ni 22 ah kan ngei kho. A rak chuak khomi nan zapi cungah kan i lawm tuk. I tantakmi chungkhar Pathian tu nih in hnem ko hna seh. E zarhkhat ni hlawh cabawm kan tuahmi a um tiah remind tuah ṭhan kan duh ko. Cun Kawlram lihnin harsa bawmhnak kan tuahmi zong tuni hi a hnu bik a si tiah remind tuah ṭhan kan duh. A thawh cangmi nan cungah kan i lawm. I thawngthanh ding hi a vun tam pah caah pakhat hnu pakhat ka vun kal ko lai e. A pakhatnak ah security committee lei in parking lot chung i a ummi khong le parking lot khammi pawl security nawl lo in lak lo ding le tongh lo ding kan i nawl ko hna. A bik in pumh chuah lio hrimhrim ah mah nawl in lak lo ding le ṭhial lo ding a si lai timi te kha reminder tuah ka van duh. A pahnihnak ah Silver Jubilee Committee nih Jubilee angki an chuahmi a um. Sangkip ah mah angki kha kan pale te nih May thla thawk in an rak zuar lai. Cun a pathumnak ah tuzan lei hi sangpumh a um lai. Mah le sang cio ah thazaang chuah cio ding in kan i sawm hna. Mah sangpum hi thlakhat ah vikhat lawng kan tuahmi si. Thla donghnak lei hin a si peng. Mah ruangah mah zarh ni te hi cu khua lei siseh cun a dangdang lei program um loin mah sangpumh te hin rak i tel khawh ding in kan i sawm hna. A caan cu zanlei 6 le cheu in 8 tiang si lai. Cun tuzan lei ṭhiamṭhiam ah mino pumh a um lai. Mah pumh ah hin ho paoh i tel khawh a si. A caan hi 6 le cheu a si lai i thawngṭha chimtu ah Saya Daniel Van Biak Tling, Youth Ministry Director si te lai. Cun May thla ni thum zinglei 10 ah Bupi huapim kum khat ah voikhat kan tuahmi Laica seminar a um lai. Chuncaw zong ka hin dang a si beh te lai. Member dihlak rak chuah khawh ding in kan i sawm hna. Cawnpiaktu ah Pu Joel Ling, LBC min Muko Magazine editor si te lai. Cun May ni thum ṭhiam ah khan zanlei 3 min 5 tiang tipil peknak program kha kan ngei te lai. Mah i program aa tel dingmi paoh hi cu 2 le minute 45 ah hnu bik ah biakinn phak dingin kan i thenh hna. A ruang cu practice um lai caah khan 2 le minute 45 ah hnu bik rak rat dingin kan i sawm hna. Cun May thla ni thum ṭhiam ah zanlei 6 in 7 tiang nubu Bible study um te lai. Kan nu le vialte rat khawh dingin kan i sawm hna. Zoom in a si lai i siamah doiku nih a kan hruai te lai. Cun Zoom a luhnak kha cu Viber hrawng in thawng rak thanh ṭhan te lai. May thla ni li ah khin zanlei 5 in 7 tiang kan pale nih nu le caah thlacamnak kan ngei lai. A kan hruaitu ah kan senior pastor le kan associate pastor Sia Hen si te lai. Kan pale vialte tel khawh dingin kan i sawm hna. Cun a pakuanak ah May thla ni 24 in ni 25 tiang CYO patung bawlung chuih zuamnak um lai. Kanmah bu zong he tel i zuam ve kan i tim. Training he nikhat ni in niruk ni tiang zanlei 6 le cheu ah si peng lai. E training hmun kha cu kanmah kan biakinn soccer field ah hin si lai. E mi thimnak kha thaizing kiptu April ni 29 zanlei khin si cang lai. Phundang in chim ahcun chesan-nak kha nan ke nan talent langhnak kha nikhat lawng nan ngei. Thaizing zanlei he mah te he talent show na ka um lai. E aa tel khomi tel duhmi paoh kha cu thaizing zanlei ah rak rat dingin kan i sawm hna. E mithim kha cu kiptu a si te lai. E mah vial kha kan thawngthanhnak cu si law ka philhmi um a si ahcun caan ngeitu nih an rak pehchap te lai. Nan zapi cungah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuni caan ṭha kan serpiak i kan nunnak ngandam te le tluang te le lawm te lam kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Tuzing ah kan pumhpi khotu khua le rami, ramdang rami, state dang rami nan dihlak cung lawmhnak kan chim. Nan lamtluan Bawipa nan hruai hna seh law thluachuahnak he in umpi ko hna seh. Tuzing ah Bawipa thangṭhat a ra khomi Khrihfabu nan dihlak cung kan i lawm fawn. Awi na kan telpitu nan cungah siseh, in person rami nan dihlak cungah kan i lawm. Nan duhnak Bawipa nih tlinter seh law, Bawipa nih a mithmai ceu nan cungah ni bang tlanter ko seh. Kan zapi tein kan dir hna lai. Bible ca kan rel hna lai i thlacam ṭinak kan nei ṭhan te hna lai. Korin kuat nih a ngan panga a hme 17. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. Nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Bawipa nih Cathiang kan relmi a thar thlua kan chuahpiak u seh. Tuchun ah hin kan dihlak tein nunning thar i a nungmi kan si. Kan nunning hlun Bawipa he ai ralchanh i Pathian ral a simi vialte Khrih thisen thawngin tlenghpiak, hrawhpiak, teipiak kan si hnu ah tuchun ahcun mah Pathian he naih tein i pehtlaih khawhnak, amah chungah hnangam tein nun khawhnak, amah he kan tonmi thil vialte i hrawm khawhnak le kan sining Bawipa nih hrawmpi khawhnak tinvo thluachuah Bawipa nih a kan pekmi cungah hin a sunglawi tuk hringhran. Tuchun ah minung tampi Pathian thangṭhat duhnak thangṭhat kholom tampi an um. Zawtnak ruangah, harsatnak ruangah, a phunphun ruangah Bawipa he pehtlaihnak, dawnkhanhnak ruangah biakna phan kholom tampi an um. Cu lakah Pathian a kan zaangfah, Bawipa nih kan dawtnak ruangah hi minung hi zet hika hmunhma kan phan kho i hihi Bawipa dawtnak a liannganmi a si. Pathian he kan pehtlaihnak thil a langhtertu zong a si fawn. Cucun Bawipa na kan dawtnak kong ruat in nifatin kan nunnak ah Bawipa ka caah na ṭha ti ruat bu tein Bawipa sumnak bia kan chim ding a biapi tuk. Phurit tampi kan nei hna lai, lungretheihnak tampi kan nei hna ti a fiang. Harsatnak kan nei cio. Kan harsatnak ai khat cio lai lo nain harsatnak a ngei lomi kan um lo. Cu vialte cu Pathian he kan pehtlaihnak ding caah dawntu Bawipa nih canter a duh lo. Kan zapi tein Bawipa sinah kan rat i Bawipa he pehtlaihnak nun kan ngeih khawhmi hi Bawipa Thlarau Thianghlim nih kan ṭanpi caah a si. Cu Pathian dawtnak kong ruat bu in Bawipa tuchun caan ah nangmah thangṭhat kho ding na ka zaangfahmi cung kai lawm. Tuchun ka tuahmi vialte nangmah sunparnak caah nangmah dung siseh tiah lawmhnak bia a chim khotu kan si khawh nakhnga tuchun caan ah Bawipa sinah pumpeknak le lawmhnak biachimnak thla kan cam hna lai. Donghnak thaw bik sinah amen kan i hrawm ṭhan hna lai. Kan zapi tein thla cam hna usih. Hallelujah kan Pathian Bawipa nih min thianghlim thangṭhat si ko seh. A sunglawi tukmi ni ceu dawh na kan phakter. Caan ṭha caan sunglawi na kan pek i vel na kan ngeih i Bawipa kan Pathian kanmah nih kan phut tawk ruang si loin kan tuah khawhmi ruang si loin na vel thawng Bawipa tu chung caan hi kan phak khawhmi si. Bawipa na kan dawtnak thawng si. Kan nunning hlun vialte nangmah nih ka Pa vailam ah na kan teipiak cang i Hallelujah kan Pathian thawhṭhannak ah cun nunning thar in Bawipa na kan nunter cang i cu nun cu a thar in Bawipa tu chun caan ah na Khrihfabu Hallelujah kan Pathian na kan theihter ṭhan ca le Bawipa a thar in Bawipa kan hmurka na kan phuanter ṭhan ca hin kan i lawm tuk. Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tu chun caan ah hin Bawipa nangmah lo in zeihmanh kan tuah khomi um lo, kan hngalhmi um lo. Tusun caan ah hin Bawipa kan theih, kan hmuh, kan hngalh dingmi vialte le kan tuah dingmi vialte hi nangmah ṭanpi na thawng si lai ti kan zumh caah na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah Hosana. Bawipa kai lawm tuk hringhran. Na vel he ka cah za ko. Na dih Bawipa ka Pathian kan dihlak te hin Bawipa na kan dawtnak a tling ruang hin Bawipa kan i lawm tuk. Tu chun chan ah hin Bawipa nangmah thawlawng tlamtling khomi kan sinak, nangmah thawlawng Bawipa ai lawm khomi kan sinak, tu chun chan ah hin nangmah thawlawng Bawipa a nung khomi kan sinak hngal in nangmah he Bawipa thuk chin kau chin le ṭhawng chin ai pehtlaimi le ai pawl khomi le nangmah thangṭhat khotu kan si khawh nakhnga fanu fapa zumtu kan dihlak kan nunnak hi Thlarau Thianghlim Bawipa kan control kan uk law kan nunnak ah lamtu cawlcang ko. Bawipa kan phur vialte nangmah ṭhawn hmang Bawipa kan hei kan phen hei pian kan thlak piak hram hna. Bawipa ka Pathian pumpak pakhat cio kan cung na thlarau ṭhawnnak hmualtu Bawipa thar lang ko seh. Nangmah sunparnak caah kan nun a thar in Bawipa Thlarau Thianghlim Bawipa lawmhnak daihnak hngamnak he kan pawlkom cio hram. Tuchun caan min thianghlim kan tuah dingmi vialte nangmah sun rami Bawipa cawlcanghnak Thlarau Thianghlim in Bawipa na kan hman i nangmah na kan cawlcanghpi ding siseh law nangmah sunparnak caah si ko hna seh tiah kan nunnak kan program tuk thiang kan chan a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cung Bawipa le kan Pathian. Amen. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlor u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha chil hlah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlor u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak ka ngei kha chil hlah. Ka sualnak vialte ah ka ngaihchia. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, teitu a si. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlor u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha chil hlah. Ka sualnak vialte ah ka ngaihchia. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Rethei le thilritmi vialte hna ka sin ah ra tuah u. Dinhnak kan pek hna lai a kan titu cu Jesuh Khrih a si. Kan retheihnak, kan lung harsatnak vialte zong siseh, kan ngaihchiatnak vialte Jesuh Khrih sinah pe hna usih. Dinhnak taktak cu vawlei cungah nan hmu kho la lo, minung sinah nan hmu kho la lo, vawlei thilri ah kan hmu kho lo. Jesuh Khrih lawnglawng ah dinhnak taktak cu a um i Jesuh kan hawi ṭha bik a si. Kan nih kan sual sifah ing tu kan hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte hal ahcun a ṭha dah ngai. Hnangamnak tampi um lo hi fahnak ngaihchiatnak kan huam. Kan duh vialte Pathian sinah hal loin kan um cang. Fahnak le tukforh kan huam maw? Hnawhnak in kan um dah? Kan lung belte rawk hin hlah seh. Kan lung belte rawk hin hlah. Pathian sinah thlacam. Pathian sinah thlacam u. Sifah huahnak kha an chantu hawi khua zei ah na hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh hngal. Pathian sinah thlacam u. Zaang ngei lomi kan si cio maw? Zaang ngei lomi kan si cio. Kan thil kha a rit tuk dah. Kan thil kha a rit tuk dah. A sungmi kan khamtu Jesuh a ngei lai kan hal tikah. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lak an pom lai. A kut in an lak an pom lai. Na ngamnak kan hmu lai. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lak an pom lai. Na ngamnak kan hmu lai ta. Ka thup law na thladem tangah Ka pom law. Ka pom law na kut thawng lianngan in Dinhmun ka kawl. Dinhmun ka kawl. Khrih chung lawngah. Khrih chung lawngah. tuzing na ni ceu dawh na thawh ṭhan ni na kan hrawmh caah na cungah ka lawm tuk hringhran. Ka Pathian Bawipa, cu lawng si loin hi vawlei cungah na fale hna nih Bawipa na rian ah a sunglawi bikmi peknak ah Bawipa kan nun na kan hrawmh ṭhanmi cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, chaw in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission ca in siseh, ka Pathian Bawipa, cuticun zarhkhat ni hlawh in siseh, a lam kip in a phunphun in peknak kan ṭhen hna. Sihmanhsehlaw hi vialte hi nangmah sinah a phan dihmi chaw le va an si caah Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Bawipa hi peknak a sunglawi tukmi na kan hrawmhmi lungtho tein a rak pemi vialte hna cungah Bawipa anmah le an i thlek ning cio in an rak putmi hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak rak kan pek piak hram ko. Tuzing tuchun caan ah kan rak putmi kan chaw kan va vialte hna hi nangmah sunparnak caah si ko seh. Kan sualnak vialte kan ngaithiamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Kan nunnak caah thati zaangba in kan ṭuan. Hnipuan fen ei ca lungrethei in kan ṭuan ee. Inn lo khuasak ca lungdu chun mang kan man tawn. Man se thluachuah hrampi cu Pathian a si. Kan nunnak ah hin zawtfah harsatnak a tam. Kan damnak caah si ai bochan in kan um. Kan nun chungah hin duhdim nunnak lawng kan cuan. Man se thluachuah hrampi cu Pathian a si. Maw Bawipa kan nunnak na si, kan zeizong nangmah ca an si. Kan nunnak cu na kut in na hruai i thluachuah na pek, na ṭhatnak in kan hrai cu liam, na dawtnak in na kan dawmhtei. Na vel nih kan hna ngamter. Van ruat hna nih na thluachuahnak cun phuan. Cerlian nih nu nih na ṭhawnnak an langhter. Zeuthli fim te nih na vel lianngannak an hmuhsak. Na thluachuah kan nunnak ca a za. Hawi dawt ruat ve hmanh nitin kan nunnak ah hin caan tawite chung hmanh a thluachuah kan rel bal maw? Dawt hlaw lo misual a kan dawtu Bawipa sin a thluachuah ca lamnak kan chim tawn maw? Maw Bawipa kan nunnak na si, kan zeizong nangmah ca an si. Kan nunnak cu na kut in na hruai i thluachuah na pek. nih sunparnak sa ko seh. Siah cun caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Kan farnu Mercy cung zongah lunglawmhnak bia kan chim. Kan nolh ṭhan lai nih hi Kawlram lei in si an kai rak rami Reverend Dr. Amos Thang Chi nih a fanu a si ti kha ka hin si an kai rak rami si ti kha ka zong kan chim ṭhan ta ka duhmi si. Bawipa ṭha keimah zong zarh hnih chung Norway lei ah cawnpiaknak ka kal i Bawipa thawng in dam lawm tein ka rak phan ṭhan i mino lei deuh kha kei ka si. Cucun Siamah Doiku i an pa Reverend Sang Nawl kha upa lei kha si. Kan pahnih tein caan kan hmang kho. Bawipa ṭhan campiaknak thawngin mino hna zong Bawipa dawtnak theimi tein um i ka lamtluan zong Bawipa thawngin ṭuan caah thlacampiaktu nan cung zong kai lawm ti kha hika zawn hmasa bik ah kan chim ta ka duhmi si. Le tuni kan cawnnak Adult Sunday School kan cawnnak hi a donghnak a si lai i hmaizarh lei in Pastor Zahelian nih church membership kong hi a kan cawnpiak lai. Khrihfabu chungtel kan si tikah a sawsawh in ruat loin chungtel sinak a muru kha a kan cawnpiak lai i Bawipa sin thlacamnak in rak chan hna ti zong kha kan chim ta ka duhmi si. Thil kan tuahmi paoh hi biatak tein ruah i hawi nih an tuah ruangah tuah ve ti men si loin zei ruangah dah hi thil ka tuah, zei ruangah dah thla ka cam, zei ruangah dah Khrihfabu ah kai pek, zei ruangah dah member ka lak, zei ruangah dah biapi ti bantuk pawl hi Laimi kan Khrihfabu hin thuk deuh pin kan luh hau cang ti hi ka ruat ngaingai i ruang cu kan hngah kan hme tein Sunday school in kan ṭhang i biakinn kan i pum i zeipaoh khi a cia sa bantuk kan ruat i kan tuahmi ngaingai fiang setsai loin tahchunhnak zong ka chim tawnmi cu atu ah hin Khrihfa kum 30 kum 40 kum 50 kan sang i Buddhist pa nih kha thawngṭha rak chim tuah tiah in ti seh law na chim kho lai maw? Zei Bible caang dah na lak lai? I hal i hal hmanh mu. Thumkomh Pathian kan zum kan ti i mipa pakhat nih kha na zumhnak rak ka hrilhfiah tuah tiah an ti seh na hrilhfiah kho lai maw? Khrihfa ka si na ti i Bible cauk zeidah um? Kha Habakuk hrawnghrang van kau tuah an ti hna seh na kau kho lai maw? Ca kan tuahmi hi a taktak tein kan tuah hau. Kan i biatak hau ti kha kei pastor te zong nih kan ruah ngaimi si. Cu he pehtlai in thawngthanh zong ka van duhmi cu nizan zong ah tipil innak cawnnak kan ngei. Tukum chungin a ra laimi vialte ah tipil in a duhmi kan fale vialte voihnih session kai hrimhrim a hau. Sinatein a zeimaw cu sianginn ruangah maw emergency ruangah theihthiam an um. Sihmanhsehlaw voikhat cu kai hrimhrim hau. Cawnnak tel loin tipil innak rak ra hrimhrim hlah u. Compei ti lio sawsawh si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih biatak tein a kan cahmi thil si i Bawipa zanriah le tipil innak cu a thiang in kan ulh si caah a sawh in tipil rak in ngah lo. Cuah kan fale zan a kaimi zong an tam ngaingai, ṭhahnem ngaingai i kan hnu cacawn ni thum ni zan ah Pastor Zahelian a cawnpiak cang hna, kei nih nizan chun ah ka cawnpiak hna i kan i lawm ngaingai te. Cu zong ka cahmi hna cu tutan tipil kan in tikah Pathian dawtnak nan theihnak a ruang le nan theih ning cang le tipil nan innak ruang ca nan ṭial lai. Nan min kan auh hna tikah mei in ca te nan rel lai, Mirang ca zong ngah, Lai ca zong ngah. Cu Pathian dawtnak ka thei bak ko timi lawnglawng tipil innak pek phung si caah hin nan rak ṭial lai tiah ka ti hna. Kha caah khan kha zong kha nulepa zong nih thazaang rak kan pek piak hna u. Cun pakhat te kan fale chungah pakhat pahnih taktak te hi siavan sia he tipil in hi kai ready bak rih lo. Pathian dawtnak zong hi ka thei tiah kai zum bak lo. Asinatein ka nu le ka pa hmai khah lo ah tiah ka rak ra i ka nu le ka pa nih an ka fial chih caah ka rak ra tiah timi an um. Zaangfahnak tein ai ready lomi cu rak fial duh hna hlah u. Zeihmanh a ṭhahnem lo mak kha. Ṭhahnem bak lo. Thla cu campiak ko. Thla campiak lo Bawipa nih a thinlung tu a ṭuan i rian a ṭuan i ni ni khat ah tipil in ka duh tiah a ti tu ah khan Bawipa nih a ṭha a timi caan kha phan te ko lai. Cun nulepa zong thazaang pek kan duh hna. Pakhat pahnih te an um kha caah khan kha bantuk nan fale simi kha rak forh sorry rak hnek loin kha ka fa nangmah nawl siseh Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zumh taktak ko i tipil innak in Khrih thihnak ka thi ve i nuntharnak ah thawhter ṭhan ka si nan ni thawk in kei cu zultu Khrih zultu ka si cang tiah nai ready tik poah ah na in te ko lai ti tu kha thazaang rak pe hna u law thla zong rak campiak hna u law chunglei ah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan khawh ko timi te kha thazaang pek kan duh hna i a sawsawh pi in tipil in i hmailei kum kua kum hra kum hlenga kum 20 hnu ah ah kha lio ka rak piang thar taktak lo na tin tipil ka rak ing le atu hin il ṭhan hau ti bantuk phun phai a si sual nak hnga lo hi thil hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahmi thil biapi tuk a si caah biapi tein rak ruat ṭi hna usih timi te kha ka zawn hin van chim ta ka duhmi si. Khate kha biahmaiṭhi ah an chim ta ding a si ahcun kan cawnnak kan hun lut lai i thla hnih chung kan cawnmi cu zeitindah nu le va kan i ṭhitumnak in Bawipa hi sunparnak upatnak kan pek lai ti kha kan cawnmi a si i rule pakhat rule pasarih kan cawn i pakhatnak cu zeitik hmanh ah nu le va hi team pakhat kan si, a ṭangṭi kan si ti kha zeitik hmanh ah philh lo ding. Bible ca nih pumkhat nan si tiah an kan ti ti kha kan cawnmi a si. Pumkhat kan sinak a biapit tuknak cu minung pakhat nih a nun chungah pehtlaihnak neihmi vialte, a nu le a pa, a u le a nau, a hawi le a kom, a rianṭuanṭi hawi timi pehtlaihnak vialte nak hmanh a thuk deuhmi cu nu le va pehtlaihnak si. Cu nu le va pehtlaihnak cu nu le va kan sinak ah khan pumkhat kan hun lang i nu le va lawng hman khawhmi nupa sinak zong kha cu lawnglawng ahcun hman khawhmi si. Cu ahcun pumkhat kan sinak kha Bawipa nih a kan pekmi si. Ka nu ka dawt ngai, ka pa ka dawt ngai, ka u ka nau ka dawt ngai ka ti nain kha pumkhat sinak hman khawh si lo. Nu le va ca lawnglawng ah chiahmi si. Nu le va hi team khat kan si, pumkhat nan si. Nanmah pahnih nan biapi bik. Pehtlaihnak vialte lakah nu le va pehtlaihnak hi a ngan bikmi a si caah Jesuh Khrih le Khrihfabu nan pehtlaihnak i tahchunhnak hmanmi zongah khan kha nu le va i pehtlaihnak kha a kan hmanpiakmi a si ti kha pakhatnak kan cawnmi si. Cu team pakhat chungah cun kan role kan timi team pakhat chungah tahchunhnak ah bawlung team kan lak si ahcun hmaikal, hnukham, alai, kawlkham ti bantuk kha um a hau ti kha kan chim bantukin pa le hi Bawipa nih lu dirhmun ah hruaitu dirhmun ah an chiah hna ti kha cheukhat kan pa le a ka cu hruaitu zong ka si kho lo tiah nan ruat lai natein Bawipa nih nupi an pek cang i fa an pek cang ahcun Bawipa nih kha ṭuanvo kha an pek cang. Na duh zong duh lo zong ah pek cang mi na si. Cucaah ka thiam lo ti ngah ti lo. Bawipa bochan bu tein na ṭang lai i na nupi na fale kha Bawipa duhnak in kar na hlanpi hna lai, na ṭhihruai hna lai. Lu bik nan si. Ṭuanvo hruaitu taksa thlarau ram ah Bawipa nih an pek hna nan si ti kha nan i chinchiah i kan nu le zong cu nan cohlan i nan vale kha cu an dirhmun ah nan bawmh hna dingmi kha cu nu le va hi pakhat le pakhat Khrih nan hmaizah upatnak ruangah pakhat le pakhat upat u hmaizah u tiah Efesa dal nga cang 20 cang khat ah a kan cawnpiakmi kha pakhat le pakhat hi i upat i hmaizah ding kan si. Kan nupi le zong i upat ding, hmaizah ding. Kan pasal le zong upat ding, hmaizah ding. Cu kan upatnak, kan hmaizah hnanak cu kan khuaruahnak in, kan biachimnak in, kan tuahsernak in kan langhter lai. Kan vale hna kha biachia, ai dawh lomi, a caah ṭha lomi biafang kan hmang lai lo. Kan nupi le zong kha a fel lo ning cu e ti bantuk maw soiselnak biafang, nai dawh lo ning ti bantuk pawl kha hmang loin kan i upatnak kha kan biafang tiang zong in a langh awk a si ti kha kan cawnmi pathumnak cu si. Cucun palinak ah nu le va hi zeitik hmanh ah si khawh chungin i thleng lo ding, i thlen lo ding, biatak i chimh peng ding, i thuh lo ding ti kha kan cawnmi a si. Cucun nu le va cu si khawh chungin zeitik caan paoh ah kan palh caan um lai, lei le ha hmanh ai seh tawn caah hin nu le va ai daw tukmi zong hi sik caan um, i hmuh thiam lo caan um. Kha caan a phak tikah kan i thim peng dingmi cu i ngaihthiamnak si. I ngaihthiamnak, ngaihthiam kha tuan khawh chung tuan in i thim peng dingmi kha kan nih i kan rian a si ti kha kan hnu i kan hon cawnmi a si. Atu zarh donghnak bik i van chim ka duhmi cu, paruknak ah van chim ka duhmi cu, na nupi na pasal a herhmi, a taksa nih a herhmi, a thlarau nih a herhmi, a lungthin nih a herhmi kha hmasa bik ah na chiah zungzal lai ti kha tuni ah donghnak i ka don van cawn ka duh, van cawnpi kan duhmi hna cu si. Na nupi na pasal a herhnak kha cu zei ruang dah ka chim ti si si ahcun atu ṭha hun phan cang lai. Tahchunhnak ah kan pale tampi apartment hrawnghrang i volleyball bank hna a huam ngaimi kan tampi ti thawng ka theih. Ani chiar chuak bakin zanlei chiar te nupi le fale park va kalpi le leng va chuahpi si loin khaka zawn ah zarhkhat ah suimilam zarhkhat ah ni sarih bak maw caan hmang i khuazei maw ka kal lo ahcun vaya absent min cazin an auh la le vaya ka, ka um lo ahcun dan ka tata ti phun in kan nupi le zaangfak tein inn ah fale he kan chiah ta hna le khakha kan bank caan um lai kan nupi zong ti duh ve. Ka nupi a thinlung hi ai nuam maw, keimah nuamhnak lawng ka kal pengmi ka nupi ai nuam ve maw ti zong kha le kan kha pakhatnak ah na nupi hi nangmah he ai neihniam bikmi innpa si ti kha Jesuh Khrih nih hmasa bik ah Pathian na lungthin, na ruahnak, na thazaang na dawt lai. Pahnihnak nawlbia cu na innpa kha nangmah naa dawt bantuk na dawt lai ti si. Kan innpa lak i ai neihniam bikmi cu kan nupi le kan pasal an si ti ka chim cang. Na nupi hi na innpa nih niam bik si, na pasal nih innpa nih niam bik si. Sa na nupi, na pasal taksa thlarau duhnak hi prioritize, priority pakhatnak ah a si khawh chungin kan chiah peng lai. Na nupi na pasal taksa duhnak hi nangmah Bawipa nih ṭuanvo an pekmi na si. Na pasal taksa herhmi, na nupi taksa herhmi Bawipa nih makha nangmah ṭuanvo an pekmi si. Nu le va kan sinak hmanh ah nu le va hmannak kong hmanh ah khin nu le va kha ṭha tein ka tak kan pa nih zeidah duh kan nu nih zeidah duh ti kha ṭha tein i theih i i cohlan piak i khakha a si khawh chungin i tlinter veve ding kha kan rian a si. Tahchunhnak ah company ah rian kan ṭuan a caan caan ahcun rian sau tuk hna kan ṭuan overtime hna kan in hne ti bantuk maw a si tikah kan ba nu le va hawikomhnak kan nei kho ti lo. Khakha na company nih maw na thazaang vialte kha an in lak dih i na pasal hmanh nih maw a herhmi ting kho lo ding tiangin rian an na vai pek. Cu bantukin ka pa zong company nih na caan vialte na thazaang vialte an in lak dih i na nupi na fale nih na thazaang hman khawh ti lo ding tiang na vai tuahmi hna kha a ṭha maw ti zong kha kha ca na rian nih hin nangmah an lak rih dongmi biapi tuk. Reverend Dr. Thla Or Bawi a chimmi kha a hmaan tukmi si. Company nih cun nang cu an rian ṭuantu lawng an hmuh i zeitik poah ah an ai airawl minung an lak khawh peng. Replace an in tuah khawh peng. Natin innchungkhar ahcun nangmah pakhat na dam ti lo ahcun na nupi nih pasal dang lak awk ṭha ti lo. Na pasal nupi dang lak awk ṭha ti lo. Na rianṭuannak ahcun zeitik poah ah na um lo zongah minung pakhat nangmah ai ah hin lak an in tha lai lo. Na innchungkhar ahcun nangmah kha biapi bik. Sa rian kan ṭuan lai maw? Ṭuan tuk mate sihmanhsehlaw ngandam lo lak tiangin chungkhar ah nulva hawikomhnak zong ngei kho lo lak tiang hna in rian kan ṭuan lo dingmi zong hi mah tein kan i zohthiam dingmi kha a biapi tuk ti zong kha pakhatnak ah chim ka duh. Cucun nupi a lungthin ruahnak le hna hi a dam maw? A dam ve maw? Bia hra tein nan ruah maw? Na hrawng nan nu nih na cungah a lungtin lomi um maw? Na hrawng nan pa na lung na cungah a lungtin lomi um maw? Phaisa nan hmannak kongah, leng nan chuah nan vahnak kongah, hawi he nan pehtlaihnak ah maw? Na nupi nih hin nangmah ruangah hin a lungre thei lengmang sual maw? Na pasal nih hin nangmah ruangah a lungre thei lengmang sual maw? Kan nu nih hin zei bia hi dah online ah chim te lai i ningzak in kum te lai ti hna phang sual maw? Kan pa nih hin zei bia hi dah a chim sual lai ai phoza sual lai i ningzak hmaikhap lo in kan um sual lai ti hna phang sual maw? Cucaah kan cawlcanghnak vialte zong hi na nupi ca na pasal ca lungthin thilrit a petu kan si lo dingmi biapi tuk. Ahcun zei maw tong te hmang pahmi kan um. Nangmah cu nai nuam sawk. Natein na rit tikah na nupi ṭha tein na sawn kho ti lo, na chawnh hmanh ah na biafang ngai dawh ti lo, na pawng um an huam ti lo. Khati hna zong kha si awk si maw? Cucaah na nupi na pasal a lungthin a khuaruahnak a dam khawhnak ding zong hi nangmah ṭuanvo dawkaw si cu. Thlarau lei ah na nupi na pasal a thlarau lei ah dawntu na si asiloah bawmtu dah na si. Bawipa nih cun i bawm ding ah kan chiahmi kan si. Pakhat le pakhat ai taat ding ah kan chiahmi kan si. Asinain mi zeimaw cu ai dawnmi kan um. Kan nupi le nih kan pasal le thlarau lei kar hna kan donh hna. Kan hmurka kan bia, kan bia ruangah maw, a leng kan cawlcangh ning ruangah maw, silo silo chungthu leng na kan sinak a langh tukmi ruangah maw, kan pa le zong nih cu thotho. Nan pahnih tein voi dah thla hna nan camṭi khawh. Nan pahnih tein voi dah thangṭhatnak hna nan sakṭi khawh. Pathian bia hna nan ruah kho maw? Kha bantuk zong kha Bawipa nih nu le va an peknak hna a ruangah a biapi taktak mi a telmi a si. Na nupi thlarau caah Bawipa nih nangmah na pasal kha pasal kha ṭuanvo an pekmi na si. Na pasal ṭhanchonak hnga ding caah hruaitu ṭha taksa he thlarau he si khawhnak hnga ding caah nu le kha bawmtu dirhmun ah Bawipa nih an pekmi hna nan si. Cucaah kan i chinchiah peng dingmi cu nangmah hi na nupi i a hawikom ṭha bik zong na si dingmi si. Nangmah hi na pasal i a hawikom ṭha bik zong na si dingmi si. A lungretheihnak zong an chimh khawh dingmi na si dingmi si. A harsatnak zong an ruah khawh dingmi kan si awk si. Nuva tampi hi bia kan i ruah cang hna tikah hin nan pa he nan nu he ai chawn kho lomi nan tam tuk. Lungthin zong ṭha tein hmu thiam ti lomi kan tam tuk. Ca Bawipa hmai ah kun sih law bia i ruah tuah usih. Hawikom ṭha bik bantukin mah kha kan damtak a um. Donghnak bik ah nizan kha puai ka zawh i pa lei i nupi ṭhi tlangval pa i a pa nih a chimmi ka lungtling tuk i ka chim ka chim lai tiah ka ruah caah ka van chim ta lai. Nungak tanval lio ahcun a ti cawleng a cit bantuk a si ti cawleng cu fum te duh tik poah i ṭum tak khawh a si. Nabal din kum thum chung ka fanu le fapa le cawleng nan citi kho cang i ti. Tu cu nihin ah nan um cang i tu cu vanlawng nan i citi cang ti. Vanlawng citi cang hnu ahcun i zuan tak awk ṭha ti lo. Ka huam lo tiah ṭhep a ung ah ti lo. Ka thin a phanmi cu kan Khrihfabu zongah kan Laimi community zongah hin i ṭhen i hmal hi kan karh chin lengmang. Hi kan ralpa khuachipa rianṭuannak bak si. Nan fale hrawh duh hna caah Khrihfabu hrawh duh caah nu le va in a thok. Nu le va in kan hrawh, an kan ṭhen. Kan lungthin a kan ṭhen, a donghnak kan pum an kan ṭhen. Cunih cun kan fale lulu na hrawh hna, Khrihfabu lulu nan kan hrawh. Cucaah vanlawng ah citi cangmi kan si ti kha kan hngalh a hau. I ṭhen hi Bawipa nih a huat tukmi a si ti kan theih fawn. Malakhi dal hnihnak a chim. Nu le va ṭhennak ah Baibal ca nih a onhmi thil pahnih lawnglawng um nun chungah. Pakhatnak cu a nupi maw a pasal nih zumhtlak lo a si sual i nudang padang ai duh ahcun a nupi pasal nih ṭhennak nawl a nei tiah a ti. Cun pahnihnak cu a nupi a pasal kha zum lotu a si i cu zum lotu nupa nih hi ṭhitumnak hi ka kaltak ko lai ti a si ahcun kaltaknak nawl na nei ti. Cu dah lo cun nu le va ṭhen Bawipa nih a huat ti kan theih a hau. Cu leng in nu le va kan i ṭhen i nupi dang pasal dang kan i si ahcun nu cungin pa ai duhmi kan si i pa cungin nu ai duhmi kan si ti kha kan philh lo a hau. Ṭhitumnak hi a sawh in tuak tonghtham ding a si lo. Tipil innak le Bawipa zanriah zong a sawh in kan tonghtham lo ding a si bantukin hi ṭhitumnak zong hi Bawipa nih a thawkmi si, Bawipa nih thlaw chuahmi si, Jesuh Khrih le Khrihfabu hmanthlak ah a hmanmi a si dah hin a thianghlim bantuk kan hmuh a. Cuti kar kan hlan ṭi ahcun kan chungkhar, kan fale zong Bawipa nih lam a hruai hna lai, an ṭhang ciahmah lai. Khrihfabu zong si rak kai cang ko lo music tumtu pawl kha. Cucaah nu le pa hna, u le nau hna, thazaang pek kan duh hna, mino hna zong. Tu zong ah hin nupi pasal a nei dingmi hi pastor te kan ruah i counseling voi thum kan kaiter hna. Voi khat ang voi hin a kan mang ka tuah hna. Suimilam panga chung hrawng caan kan lak. Pahnih, pahnih le cheu, pathum ti bantuk caan kan lak. Voi thumnak paoh hi lehthah tu dingmi he an tong ṭhan lai. Cu zongah khin cawn dingmi vialte kan cawn i zeiruangah ka chimh tawnmi hna cu mi tampi mino pawl hi an wedding ca cun an i timlam taktak. Phaisa zong tampi nih khon wedding dress ṭha ṭha ni ca vacation kalnak ding an i timlam. Mi he an sawm an i timlam tuk an tha zong ba viar phaisa zong dih viar. Natein hi nuva hi zeitindah Pathian duhnak kar kan hlan ti lai ti cu an i tim ti lo cu. Ca wedding sunglawi taktak an tuah le zarhkhat a nguh lomi kan tam tuk. Thlakhat a nguh lomi kan tam tuk. Cucaah nan wedding ca lawng a tim hlah u, marriage ca zong hi a tim lam u ti kha kan duh caah suimilam panga paruk chung khan in um hlan ah Pathian bia in nu le va kong kan cawng ta lai tiah kan timi si. Tutiang zong Bawipa thawng kan tuan caah kan i lawm i hi kan chim kan rel khawhmi vialte Bawipa nih kan zapi caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Sual thiammi sinah khan na kal cang maw? A thi i sual thiannak na hmu maw? Jesuh vel kha tling tein na zum cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh, Bawi Jesuh, a thi, a thi, nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan or a bang a riam cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Nifate in. thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi, nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan thar bang a thiang cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Kan dih tikah ṭhu loin Bawipa thlacamnak kha kan pehzolh te hna lai. Kan hmuh cun kan dihlak in rel hna usih. Italia ram i lawng in a kan kan kal lai i Paul le a dang thongtla tlawmpal hna kha Rom ralkap chung i siangpahrang ralkapbu timi hotu Julius sinah khan an pek hna. Asia ram tilawng daihnak khua hna pal aa timmi tilawng pakhat Adramastum khua tilawng kha an i cit i kan kal. Macedonia ram Thessalonia khuami Aristarkas kha kan sinah cun a kal ve. A thaizing ah cun Sidon khua kha kan phan. Julius cu Paul chungah khan a ṭha ngaingai i va kal ve i a hawikom hna va hmuh ta kha a onh i a herhmi rak pekchanh zong kha a onh hna. Cuka ah cun kan chuak i thli kha kanmah lei hoih in a hran caah Saipras tikulh thlidaihnak lei panh khan kan kal. Rili cu Sisilia le Pamfilia zawn khan kan tan i Lisia peng i Mira khua kha kan phan. Cuka ah cun ralbawipa nih khan Alexandria khua in Italy ram ah a kal dingmi vanlawng pakhat a hmuh i cu vanlawng ah an citter. Ni tlawm nawn kan khuarang ngai in kan kal i har lengmang in Nidas khua pawng kha kan phan kho. Thli nih khan cuka lei kal cu a kan donh cang i cucaah Greek tikulh thlidaihnak lei panhphen ah khan vung kal i Salmon vawlei fonghlei pawng khan kan lan. Rilikam naihte khan kan kal thliahmah i har ngai in lawng daihnak hnangam mi khua kan phan i cu lawng daihnak cu Lasia khua in a hla lo. Cuka ah cun a saupi kan caam i thlahnak ni zong kha a luan cang caah hmailei i kal ding cu ṭihnung a si cang. Cucaah Paul nih cun ruahnak a kan hna i, U le nau hna, hika in hmailei kan kalnak ding hi ṭihnung ngaimi a si lai tikah ka hngalh. Nan thil phorhmi le lawng zong nih hin rawhralnak a hmuh sual lai i nunnak hauhnak zong a um ko lai, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw ralbawipa kha lawng cawngtu bawi le a ngeitu hna nih an chimmi bia tu kha a lung a lut deuh i Paul chimmi bia kha a lut kho lo. Cuka lawng daihnak cu khuasik chung umnak ah a ṭha lo i cucaah tam deuh nih kal i a si khawh ahcun Fines phak kha an duh. Cu hmun cu Greek tikulh i lawng daihnak nitlak thlanglei le nitlak chaklei a hoihmi kha a si i cuka ahcun khuasik chung kan um lai tiah an ruah. Bawipa thlacamnak kan peh lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Ṭhu hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan kan hmanpiaktu vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm. Pakhat nan van theih lo sual ah van chimh ta kan duh i tui Mirang pa video camera ai chok lengmang mi hi Indianapolis Theological Seminary ITS in si keimah le siavan hi ka siang na kai a dihmi kan si. Hika sianginn i a dihmi hna siangngakchia siang a dih ciami pawl kha i pastor te hna student hna kan rianṭuannak le a bik in kan i pumhkhawmhnak te le cun a bik in kan pastor van zong hi interview an tuah i kha cawnpiaknak te zong kha record te van lak i kannih kan siang hi kum hra kan hon tling ve cang caah hi sianginn i cawlcanghnak activity le siangngakchia pawl te hin tihin Bawipa rian kan ṭuannak kha van hmuh van theih an duh caah record an tuahmi si i nan thin phang lai si u ti kha van chim ta kha duhmi si. Kan i lawm sile tucaan cu kan dihlak tein thla kan cam lai i thlacam dingmi hi hi hong si lai pakhatnak ah tu zingka pangpar a kan hlutu Pu Samuel Van Hmung le Pi Bawi Chin Ṭial an i ṭhitumnak kum khat tlinnak Bawipa sin i lunglawmhnak caah an pekmi si. Petu nan cungah kan i lawm. Pathian nih kum vui tu tik zong dam tein lam in hruai hna seh. Hi hna nupa ca zongah taksa thinlung thlarau ah Bawipa nih thlaw chuah hna seh, lam hruai hna seh, an ca thla campiak hna seh. Pahnihnak ah nai zarh chungah ngaihchiatnak kan tong thawng kan in thanh hna bantukin kan chungtel a simi Pu Stanley Lalbik i a u a simi Pu Thang Hre Saikah khua ah a kan liamtak i Khrihfabu min te zong an in tehtopinak kan ngei. Tantakmi unau vialte le a nu le chungkhur khar vialte thla campiak hna sih law ubik le unau vialte zong Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna ti kha van langhter nolh kan duh. An ca thla cam sih. Pathumnak cu midam lo caah thla van cam ta sih law ti kan duh. Kan member a simi Pu Van Hre nan theih lengmang lai. Hika zongah ai pum lengmang mi te si, fel ngai mi te si, Pathian duh ngai mi si. Mah hi cancer in dam lo i ruahpak lo pi ah hong zual deuh ngai dirhmun ah kan hun phan. Atu hi cu atu le te inn ah a um lio si. A ca thla cam si. Bawipa nih hin zeizong vialte tuah khotu si, nunnak taktak ngeitu hi Pathian a si. A ca zong ah thla campiak hna sih law pumpak nan umnak ah siseh, bu i ministry kip nan umnak zong ah siseh thla campiak hna sih. Cun midang tete damlo tete zong tampi an um lai nain kha vial kha hong si ko seh law dang kha cu nan theih ning in kan chim pah lengmang ko caah thla campiak hna sih law ti kha khate ka hlei tein van chim ta kan duh i cun atu hi April thla dongh a si bantukin May thla thlakhat chungah program tam nawn te ngei ding kan si. Ministry kip le area kip in tu hi program tampi kan nei hna le thlakhat chung kan program kan kar hlan dingmi event program vialte ca zongah Bawipa sinah chan a si. Cun thladong zarh paoh an thla kan cam tawnmi cu ministry ca a si. Kan Khrihfabu ministry rianṭuannak nan theih dih. Kan fale ngakchia bik thawk in upa bik tiang hi ram chung hika Khrihfabu in seh a leng mission rianṭuannak in hi kan rianṭuannak ministry vialte he pakhat hnu pakhat ka chim ti lai lo. Cu vialte ca thla cam sih. Hruaitu vialte hna ca thla kan campiak hna lai. Cucun kan program vialte ca zong ah thla kan campiak lai. Event tete kan ngeihmi plan vialte ca zong ah thla campiak hna sih law hi cawlcanghnak vialte hi busy nak tiang lawng ah a dihmi si loin transformation a chuahtertu nunnak a thlengtu Khrih hnazultu hrimhrim ah a sersiammi program le cawlcanghnak ministry an si nakhnga Bawipa sinah thla cam hna sih law ti kha tui sawm kan duhmi hna si. Sile Bawi Khrih min ah dir kho kan dir lai i thlacamnak hla kan sa lai i kan dihlak hmun khat ah thla kan cam lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Thla cam hna sih. Hallelujah Bawipa kan biakmi kan Pathian ka Pa. Amai sibik ah Bawipa na min thiang thangṭhat si zungzal ko seh. Sunpar lingannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Thangṭhatnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Dawtawk tlak lo a kan daw zungzaltu kan Pathian. Bawipa kan mi sual mi hna kan ngaithiam i Calvary valem cungah nunnak pek na kan tlanh i zungzal nunnak a kan hrawm zungzaltu kan pekmi kan Pathian. Maw ka Pa na cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Tuchun ni caan zongah kan nih CBC Khrihfabu hna zong hi Bawipa na kan daw tuk i ni ni tiang damnak na nunnak na kan hrawm. Bawipa thluachuah phun zakip na kan pe. Taksa in kan herhmi i rel cawk lo thluachuah le lungthin thlarau in Bawipa nangmah thluachuah rel cawk lo na kan pek na kan hrawm i Salm caṭialtu pa nih ka hrai cu a liam a liam a ti bantukin na ṭhatnak le na dawtnak na velngeihnak hi rel cawk zong si lo tiang Bawipa na kan dawt i na kan zaangfahmi cio kan ruah tikah kan i lawm tuk. Khrihfabu dirhmun kan chim zongah na sinah lunglawmhnak kan chim. Pumpak dirhmun kan chim zongah, chungkhar dirhmun i kan chim zongah, miphun dirhmun i kan chim zongah na vel le na ṭhatnak le na dawtnak lawng te a si caah ka pa kan i lawm tuk ee. Maw Bawipa, kan biakmi kan Pathian Bawipa, nihin ah na fale kan nih vialte hi kan zoh law, na hmaika Bawipa kanmah sinak in miding le miṭha le mifel kan um lo, michambau mitling lo lawng te kan si. Zing caan zongah Bawipa kan ngaithiam ko tiah na sinah zaangfah in thla kan cam. Maw kan Pathian tu ni ah biakinn kan Khrihfabu caah thla kan cam. Pakhatnak bik ah ka hmun ah Bawipa Pu Samuel Van Hmung le Pi Bawi Chin Ṭial an i ṭhitumnak kum khat a tlinnak Bawipa camtuak a phan. Ui Bawipa hi ruangah Bawipa na sinah an lunglawmhnak na hmaika pangpar dawh dawh an kan Bawipa an rak kan putpi. Na sinah lunglawmhnak an chimmi si. Na nupa zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna. Kum vui atu tik zong dam le lawm tein an phak khawh nakhnga nangmah nih zaangfah hna law taksa in thinlung thlarau in thawchuahnak le te le fa thluachuahnak pe hna law nangmah nih lamhruai hna law hi hna nupa nangmah sunpar le ngan langter tu chungkhur khar si ko hna seh tiah an ca thluachuah zan thla kan campiak hna. Nai ah Bawipa kan chungtel a simi Bawipa Pu Stanley Bawipa u nih Saikah khua kan liam tak i tantakmi Bawipa nu le tantakmi u a nau vialte hna le tantakmi Bawipa tu le fa vialte le a bikin Pu Stanley zong u bik zong Bawipa kan biakmi kan Pathian nangmah nih hnem ko hna. Ni tiang na hnemh hna lam na hruaimi hna cungah kan i lawm tuk fawn. Hi pin a tang rihmi caan zongah Thiang Thlarau nangmah nih na umpinak hna kha an thazaang ah an i ruahchannak ah can i na bia ning tein an i hnemh khawh nakhnga ruahchannak he nunnak an hman khawh nakhnga zaangfah ko hna tiah thla kan cam fawn. Kan biakmi kan Pathian cu lawng si rih lo. Kan Khrihfabu chung midam lo mi te hna kan um hna i nangmah nih lam na hruai cuahmah cio mi hna cung zongah lunglawmhnak kan chim. An i thloptlaihnak cungah damnak an hmuhnak ah zaangfah rih ko hna. Biakinn tutan ah Pu Van Hre zong dam lo ngai in um tikah a ca thla kan cam ko. Ruahchannak Bawipa nangmah nih pe, daihnak nangmah nih pe, lawmhnak tuar khawhnak tha le zaang pe law, ruahchannak pe law. Hi na fapa zong tisa hrimhrim in damnak a hmuh khawh ṭhannak ah zaangfah kan in nawl i cu bantuk ṭhiamṭhiam in thinlung lei ah thlarau lei zongah tulio dirhmun bantuk te an Bawipa hnangam dungdaihnak a hmuh khawh nakhnga amah siseh an nu siseh a fale rual hna nunnak ah lamhruai in thlawh ko hna tiah thla kan cam. Ka Pa Bawipa, culawng silo a ra dingmi May thla chung kan program vialte kan event vialte caah thla kan cam. Mah le area kip cio program tampi suai a si. Khrihfabu program zong in tampi program suai a si. Nifatin in Bawipa zarh fatin in program suai a si. Hi zong a tlam a tlin khawhnak ah nangmah nih thlaw kan chuah. Cawlcangtu hruaitu vialte hna cung zongah kan i lawm fawn. Takin kan tlamtlin khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko ti zong a thla kan cam i hi ra lai dingmi thla kan cawlcanghnak vialte zong hi nangmah kut ah kan in chanh. A bikin Khrihfabu ministry kip na kan hrawmmi cungah kan i lawm. Ram chungah Bawipa siseh ram lengah hartong rianṭuannak in siseh mission rianṭuannak in siseh hi kan fale vialte hna program in siseh kan mino hna in siseh kan nu le hna in siseh kan pa le hna in siseh men ministry hna in siseh cun a dangdang a ṭhim in committee kip in rianṭuannak ke Bawipa kan nei cio hna i hi vialte zong hi Bawipa nangmah kut ah kan in chanh. Bawipa kan biakmi kan Pathian hruaitu cawlcangtu vialte hna cung zong kan i lawm tuk. Bawipa sunpar le ngannak ca tiah an i pumpeknak le an cawlcanghnak vialte cung zongah kan i lawm. Kan biakmi kan Pathian ṭuanṭi hawi vialte cung zongah Bawipa kan i lawm fawn. Cu bantuk ṭhiamṭhiam kan member vialte chungtel cung zongah Bawipa kan i lawm. Hi vialte kan tuahsermi ministry vialte hi nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko. Minung nih hin zeitluk i Bawipa kan va tuah le kan va cawl cang i kan va busy zong hmanh ah program phunphun kan suai hmanh ah nangmah Thiang Thlarau tel lo ahcun Bawipa a dih lengmang mi Bawipa a si ko lai caah kan biakmi kan Pathian kan cawlcanghnak kip hi nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law Bawipa kan mipi hna le bik in kan chungtel vialte hruaitu thok in kan dihlak vialte caah ṭhahnem santlai le thlarau lei ah i tharchuahnak hrimhrim a si khawh nakhnga na dawtnak a thei lomi nih na dawtnak kan hngeihnak ah can i a thei ciami vialte zong Bawipa Jesuh Khrih na zultu ṭha hrimhrim kan si. Midang ca zongah Bawipa na sunpar le ngannak a langhter khotu fanu fapa le hrimhrim zong kan si. Sunparnak ca a nungmi hrimhrim kan si khawh nakhnga hi cawlcanghnak le ministry vialte zong thluachuahnak kan pek piak ko sawh tiah zaangfah kan in nawl ko. Kan in hal khawh lomi tampi um lai sihmanhsehlaw nangmah nih na hngalh dih. Hi Khrihfabu a dihlak in nangmah sunpar le ngannak ca a si ko seh. Jesuh min lunglawm tein hmun khat te thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Thawngchimtu ca thlacamnak kan nei hna lai. Kan Pathian na kan dawtnak a liang in ruang kan i lawm tuk hringhran. Kan herhmi thlarau hnuk a caan hmaan tein a kan petu Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan zong na salpa hmurka hmang kan theih hnga dingmi na bia na kan duhpiakmi na kan theihter ṭhan rih ti kan zumh caah kan i lawm. Hi na salpa a hmang zungzaltu Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan zong kan caah thar van hmang ṭhan rih law kan dihlak caah na bia thlarau hnu thlum thar kan theihter ṭhan rih ko. Kan nun Bawipa taksa thlarau thinlung damnak thluachuah lei thluachuah van thluachuah kan phurtlun ṭhan tu na bia si ko seh. Sunparnak vialte na sin kan pek na salpa nang thiang kan chan a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cung Bawipa le kan Pathian. Amen. Thla ka campiaktu cungah kai lawm ti kha lawmhnak bia chimta ka van duhmi cu si. Kan tlangtar bantuk tein Bible ka van rel ta ko lai. Kan Bible rel ding a sau ngai le ngeih tu kha ṭhawn van zuam te ko ne u. Methai a ngan 28 a hme 16 in 20 tiang. Zultu pahleikhat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Cathiang chuah petu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun i kan chim dingmi hi worship nih van tar piakmi a si i a tlang ah an tar bantuk te khin rian lian ngan khinh kan si ti kha si. Hi a tlangtar hi special bak khi si. I a chung i Bible cangtu hi cu chim lengmang mi si i tuzing tuchun hi a tlangtar hoih deuh tu in kalpi khawh kan van zuam lai i ti kha cucu biahmaiṭhi ah langhter ka duhmi cu si. Vawlei cungah hin pawcawmnak ah kawlhawlnak ah rian hi phunphun in ṭuan cio a si. Ar zuami an um, thingthei ṭuanmi kan um, sushi ṭuanmi kan um, dawr tuahmi kan um, warehouse ah ṭuanmi kan um, cun holh leh hna ṭuanmi kan um, pastor ṭuanmi kan um, evangelist ṭuanmi kan um. Mah cun phunphun in pawcawmnak ah rian phunza tam kha a ṭuanmi hna kan si. Mah tu cu cu kan ṭuanmi chung vialte ah hin zei bantuk rian hi dah Pathian nih rian ngan a si? Cu kan tuahmi chung vialte cun zei bantuk khi dah rian ngan a si? Cun zei bantuk khi dah khinhmi rian kan si ti hi tuchun caan ah cucu chim khawh kan van zuam lai. I Bible caang hi nan hngalh bantukin Jesuh Khrih kan caah thi i a van thawh a van thawh ṭhan ni thum ni ah tho va si kaw an i linak hrawnghrang te ah hihi zultu 11 hna sinah ai langhnak kong kha a si tikah hin zultu 11nak kong hi hramthok ah tawi tein chim khawh kan van zuam ta lai. Atu ah ka van rel bantuk khan zultu hna 11 kha Jesuh nih a thih lai kong kha ṭha tein chimh ta hna le nithum hnu ah ka tho ṭhan la ti zong kha fiangfai tein a ruah ta dih ko hna. Jesuh Khrih kham a van thih tikah khan atu Cathiang ka relmi ah Galilee ram ah khan an va kir i an va kal i ti. Jesuh nih a tinak hna tlang ah an va kai i a ti kha amah cu an va ton a ti. Nithum hrawng a rau tinak sala cu a thawh ṭhan ni khatnak ni ah cu tlang an va ton i ti kha amah cu an biak a ti. Asinain a cheu cu lungawṭawm in an um i Jesuh Khrih kha an rak bia lo tiah khan kan hmuh. Cun hi Bible caang hi vai amah lawng si loin Marka chung zong a langhter, John chung zong a langhter, Luke zong a langhter i cu Bible caang zong cu kan van char pah thluahmah te hna lai i Marka chung zong ah van ti ṭhan rihmi hna cu Zultu vialte zanriah an ei lio te bak ah khan tho ṭhan pa Jesuh kha a vai langh ṭhan. Kha a thawh ṭhannak cu ni thum lawng rau ko cu mu. A vai langh ṭhan le cu zong ah kha ai langh ṭhan ko hi aw a pum hrimhrim kan hmuh ko hi tiah an chim ko nain a cheu zultu nih cun an zum lo ee ti kha kan hmuh ṭhan. Cu an zum lo ruangah cun Jesuh zong nih khan a rak sik hna tiah Baibal ah kan hmuh. Zultu hna zong hi hi Baibal ka rel ah hin vei ah kan fak ngai ko hna nain amah ca pum ai pemi an si ve ko nain hika zawn te cu an rak dawh ceu ngai ka ti. Jesuh nih hin a thih lainak kong a chimh cia bakmi hna an si cu. A thawh ṭhannak ding zong a chimh cia bakmi hna kan si. Ni thum chung a dawh an rak philh diam ve ca cheu nih hin an dawh ceu ngai ting ka ruah. An philh diam le zeiti zeiti hmutu nan chim zongah khan lung awṭawm in tho ma tho lo hme si maw si lo hme tiah a timi an rak um ve cu aw. Cucu an sining a hmuh hna tikah Jesuh zong nih khan a sik bak hna a ti kha. Tuchun ah hitin langhter ka duh. Jesuh Khrih kan caah thi a thawh ṭhannak hi nihin ni ah nangmah keimah zong nih kan ruah peng lo cun philh a rak fawi tuk hi teh ti hi a langhtermi rak si. Annih zultu hna hleikhat cu inn an chuahtak, lo an chuahtak, rian an ṭuan ti lo, an busy ti lo. Amah Jesuh bak a zultu an si ko caw. Cu a thawh ṭhan hlan zong an va kir ṭhan le warehouse zong an ṭuan manh lo cu, ar zong an zuam manh ve lo caw. Catluk i a busy lomi nih cun dawh tho ṭhan Jesuh an rak philh diam ve cu. Nihin ni ah nangmah keimah hi cu hi nih kan fiantermi cu nifatin kan nunnak i amah pakhatnak kan ruah lo sual ahcun tho ṭhan Jesuh hi philh a fawi tuk te ti a lang. Zeicahtiah kannih cu i manh lo lawng te kan si cang. Ai manh lo tuk lawngmi te kan si cang hna. Thingthei su si a tuahmi le bang cu ni sarih bak rian an ṭuan ve tikah tho ṭhan Jesuh hi philh a fawi te philh a fawi te. Cucaah kan thawhka kan i lai ah tho ṭhan Jesuh hi na ruah ka ruah ve lo si si kan cun na susi nih na thingthei nih na hau ṭuanmi nih na ar inn nih Bawipa a phenh sual i tho ṭhan Jesuh na philh sual cicet ahcun Jesuh nih caakmi ah na cang kho. Cun cu Jesuh ti tho ṭhan Jesuh na philh sual a si si ahcun rian ṭha a ṭuanmi ah nai tel kho lo ti zong kha Baibal nih an kan fianter. Sihmanhsehlaw vawlei thil vialte nih an tei lo i pakhatnak in tho ṭhan Jesuh na thiah khawh ko i na van ruah khawh ko i ka ca thi tho ṭhan ko e tiah na tuak peng ko si si cum Pathian nih rian ngan a ṭuanmi le rian ṭha a ṭuanmi ah thiah kan si. Cucu khoika kan hmuh kan ti si ahcun Johan thawngṭha ngan paruk a hme 29 ah khan fiang te kan hmuh. Mi nih Jesuh an kawl ti a tlangpi a si kha mu. Jesuh na philh lo i Bawipa na philh lo i khamtu bawi na philh lo ah hin amah na zumh peng ah hin dahawh rian ngan ṭuanmi an rak kan chiah cu. Jesuh Khrih nih mi thong nga rawl dangh ciammam hna le khim cikcek te voi cikcek te an ei ciammam le an paw khim ruangah a thaizing ah amah an va fuh kho. Kapernaum khua in kal le olnak an chim lai. Kapernaum khua an va kal. Minung thong nga nih an paw khim caah an direm caah Jesuh Khrih kha an va fuh le Kapernaum khua ah an va ton ti kan hmuh. An va kal le Jesuh cu an ton tak caw. Ai Jesuh Bawipa hika maw na um tiah an hal kho. An hal kha unau hna i palh sual la si u Jesuh va ton na ṭha maw ṭha tuk Jesuh fu ṭha maw ṭha tuk biakinn kan ratmi cu Jesuh ton ruah le Pathian ton ruah ah rami kan si hi vialte hi an ṭha dih thlacamnak kan kal hi a ṭha maw a ṭha dih sihmanhsehlaw Jesuh kan ton tikah Pathian kan ton tikah hin zei ruang dah kan ton zei herh ah dah kan ton ti hi biapi tuk in amah lei kam a rak lak ve mi rak si cucu kan pemh bak a hau. Biakinn ah kan ra ko hna le thawngṭha kan ngai ko hna cu. Asinain zei ruang thlan na ngeih, zeicah thlan ai ngeih? Na taksa rian siam maw nai ngeih, na thlarau ca maw nai ngeih, Kha kha daw Bawipa nih a rak chekmi a rak si cu. Hi hna pawl hi Jesuh nih a phi pek hna hlan ahcun aw cu hna Pathian duh caah mak tak si ril ra hna ah an ke bak in amah an fuh le aw Jesuh an duh tuk aw an hrin ṭhan dih aw ti fawi te aw. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a van lehmi hna cu zeitindah ti hna ti cun Jesuh nih a lehmi hna cu ti nan ka kawlmi hi ti hna aw ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh ca khan a si lo ee a ti. Nan duh zat in a ti changreu nan ei ca khan a si ee a ti. U le nau hna, hi hna pawl nih Jesuh an kawlnak hi khamtu le bawi a si caah Jesuh Khrih khamtu le bawi na si caah tiah an rak kawlmi rak si lo. Chikkhat te an paw a ṭammi khimnak ca dingah le rawl kha ei cawk lo changreu pek hna ruangah khan an paw caah an ril caah an chung caah vawlei cung an nunnak ca dingah rak kawlmi an rak si. A van chapmi hna cu ti haw hi a rawk khomi rawl hi ti hna hi hi a rawk khomi rawl caah hin a ti tuah hlah ngat u a ti hna. A hmun zungzalmi rawl caah cun teh nan ṭuan tiah a ti hna. Tuchun ah Pathian kan biakmi le hika kan ratmi hi zei ruang dah kan rat? Ka caah tho ṭhan Jesuh a si ti a rami kan si maw? Asiloah mi purhna cun a rami kan si sual maw? Cucu a biapi tukmi si. Matakhan a van ti hna i anmah nih bia an hal vemi cu a si cun an ti. Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhmi hi zei khi dah a si tiah an hal ve bak. An ruah lo ning pi a leh hna ruang khan Pathian nih cun zeidah tuah hna seh ti kan duhmi si tiah an hal ve. Jesuh na lehmi hna cu Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi rian cu a ti hna. Amah thlah i a thlahmi zumh hi a si a ti hna. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pa kan Pathian hin rian a timi, rian ṭha a timi, rian ngan a timi hi amah a thlahmi pa Jesuh zumh kha rak si. Jesuh Khrih khamhtu ka bawi si tah van co i van zumh kha cucu rian ngan an ṭuanmi ah Bawipa nih chiahmi kan si. Kara mi vialte hna ahohmanh kan hngal cio hna lo. Nan nunnak tak kan hngal kho cio hna lo, na kan hngal kho cio lo. Jesuh Khrih na khamhtu na na bawi ah na co taktak maw? Na zum taktak maw ti hi kei cu ngol do ngol lo ka chim peng la. Na zum lo ti hell kan tla ko la cu chim awk um lo cu. Cucaah hal ṭhan kan duh ko hna. Jesuh Khrih hi khamhtu le bawi na co taktak maw? Na nun in na co taktak maw? Na thinlung nih a feel maw? Na thluak lawng dah a si sual? Tuchun caan ah cek tuah hna sih. Pathian nih rian ngan a timi le rian ṭha a timi hi a thlahtu Jesuh Khrih zumh bak i co bak kha rian ṭha si ti kha hika zawn ah chim ka duhmi cu si. Pahnihnak ah Baibal ah kan lut thluahmah ko lai. Tu ka rel thiammi ah khan cucaah a ti khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u a ti. Rian fel bak kan si aw. Va kal u miphun vialte kha zultu ah va ser hna u ti bak ka si. Zultu ser timi a nep lo dakaw ol lo hi aw. Hika zawn ah tin chim ka duh. Phun nih in chim ka duh. Dot nih in langhter ka duh. Thawngṭha chimmi minung tam deuh nih cun keimah he tel bakin Jesuh nih a kan khamhnak kong le a nunzia kong, a kaldan kong lawngte hi kan chimh deuh. Zul sernak taktak hi a chimmi an tlawm rih. Keimah hrim zong nih hin zultu van sernak hi ka pha lo ti kai theih. Khamhnak thawngṭha tiang le a nunzia le a kalzia tu cu kan si khawh tawk kan hei chim cio. Asinain zultu dirhmun ah khana pawl kha van ser ṭhan ding hi dot hnihnak rak si ve. Sihmanhsehlaw tu chun caan ah hin kan tlangtar nih rian lei ngan khinh kan si ti si ruangah khan a rianṭuannak kong deuh khan vai ah ka van chim ko lai. Kan chim ko lai. Marka thawngṭha a ngan 16 15 zong kan hmuh ko mi cu a thawh hna i a ti vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun kip kha thawngṭha va chim hna u tiah a nolh ve mi um. Cucaah tuchun caan ah hin thawngṭha chimnak hi A rianṭuannak hi miphun sin ka va kal timi hi zeidah a si ti kha langhter ka van zuam lai. Pathian rianṭuan kan timi hi a kap tampi tor le cheng in um. Hi ti caphawtnak tiang khin ai tuah kho. Inn phiahnak tiang zong Pathian rianṭuan khawhnak um ko. Tuchun ah caan kan tin lai lo caah pathum tein Pathian rianṭuannak ka van chim lai. Pakhatnak ah mah pumpak bak i kal i mah pumpak nih missionary ah va kal bak khi cucu rianṭuannak pakhatnak kan van chim lai. Nihin ni ah Kawlram pumpi le Laimi zumtu Khrihfa an kan cantermi cu kan chim voi hra. Hika American ram hin an thawn kal i Judson te hna le Carson te hna nih anmah pumpak tein missionary ah an rak kal ve bak le rammui ah cu hna pawl rianṭuannak cu Pathian nih thluachuah le nihin ni ah Kawlram le Laimi kan caah cun zumtu kan cannak a si ti kha cu voi tampi chim cangmi hngalh cangmi a si. Cucu nangmah keimah zumtu ai ser cia vemi nih cun kan um sawh la maw um sawh hlah. Cu hna bantuk in missionary ah kan thlah ve i kan ṭuan ve ding bak khi a si. Zeicahtiah atu ka relmi ah khan atu ka relmi ah khan fial kan si kho awk. Khuazakip ah va kal u ti bak ah fialmi kan si. Zeicahtiah kan tuah ding kan tuah ve lai dingmi ah cun fialmi kan si caah khan a si. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah hin missionary rian ṭuan tiah kan van ti i kal i thawh ding phun i kan van ruah poah ah hin lamhla pin kan ruah tawn. India ram va kal hei ti bantuk, Turkey hna va kal i thawngṭha va chim hei ti bantuk, aw khi bantuk lawnglawng khi kan thinlung ah khin a caam tawn. Tuchun ah culawng si loin lamhla sang zongah an kan fial ṭhiamṭhiam i lam naite zongah missionary kal ding an kan fial ṭhiamṭhiamnak kong chim ka duhmi cu si. Tuni tuchun caan ah hin welram na ṭuannak hawi sinah hin missionary ṭuan kha an fial. Sang ah, zawl ah, innpa ah, chungkhar ah lut ve ding in missionary kal ve ding le tuah ve ding kha Bawipa nih fial ve mi kan si. Lamhlapi lo ki thinlung ah cuan loin lam nai te ah hin missionary a rian tuan ding hi tampi Bawipa nih ka chiah piakmi kong kha chim kan van duh. India ram hna cun te ko seh, Turkey hna cun te ko seh, zapi zaran kan kal kho la lo cu. Warhau rian tuan pa kan si hoi ai. Culawng loin holh zong kan thiam fawn hoi lo. Culawng lo tangka zong kan nei fawn hoi lo. Cucaah cun na ti khawh tawk ka ti khawh tawk te hin na rian tuan ah na hawile sinah si ko seh. Sang ah si ko seh, zawl ah si ko seh, na chungkhar ah missionary hi kan thlah ve bak i kanmah le kanmah bak kan chungkhar ah kan luh hau. Tuchun ah chungkhar ah lut tuah hna sih. Chungkhar ah lut tuah hna sih. Lamhla kal min um ve ko bantukin lam nai tiah kan pong kan kam tiah lut ko tuah hna sih. Cucu Pathian nih fial ve bak mi kan si. Lamkaltu ngan pakhat pariat chungah asinain a ti Thiang Thlarau nan cung i a tlun tik ahcun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram vialte le khua zakip ah ka tette nan si lai a kan ti. Khrihfa hlabu 417 ah kan sak tawnmi cu ramhlapi ah Pathian bia lomi tampi thlarau rel cawk lo kha an tlau lan lai ti hi hodah kal lai khamhnak kong thawngṭha chim ah an kan ti. Tuchun ah hi hla nih ramhlapi ah a timi khi aw khi ramhlapi lawng si lo aw ramhlapi ah thlarau tlau a tlau lan ding an tam tuk cang hi hodah kal lai tiah an kan ti hi aw. Tuchun caan ah keimah ka kal lai, keimah ka lut ve cang lai, kan chungkhar ah, kan sang ah, kan veng ah keimah ka lut ve cang la ti hi kan leh ding a si lai hi. Ramhlapi timi khi India ram a tuak cit ta cu aw cu ca si ve ko. Asinain Bible nih ramhlapi kan timi hi a si chihmi cu ma tin si. Chungkhar pakhat chungah khua sa ṭimi, cabuai pakhat ro ai hrawm ṭimi, nu le va hmun khat it ṭi komi, khua khang ṭi komi, lairel ṭi komi kha aw tahchunhnak ka van lak lai. Keimah le Bawi Ṭhapeng nu ah hin Bawi Ṭhapeng nu hi hrin ṭhan te ko sih. Keimah ka hrin ṭhan lo. Hmun khat ah khua sami kan si, nu le va kan si nain Bawi Ṭhapeng nu ca khan keimah kha ramhlapi bak ka si. Ramhlapi ka si cu. Keimah caan Bawi Ṭhapeng nu ka ramhlapi si ve. Kan fale an hrin ṭhan ve lo ai. Kan fale an hrin ṭhan lomi kha a nu ca ram hla pi ton si cu. Zum le zum lo ta hlat tukmi to si ho. Zum le zum lo a hlat tukmi si ca khan na fanu na fapa zum lomi kha nangmah a zumtu ta ram hlat pi ummi si kha. Nan pa na bochan tukmi kha Jesuh Khrih khamtu le bawi ta co lo sual ahcun na ca ram hlat pi bak a si kha. Cucaah ku le ka nau hna ram hlat pi a si ve mi na chungkhar ah kan chungkhar ah kan lut bak hna la. Chungkhar cio kan lut hna la. Amah tu cu chungkhar ah cun a phunphun um te la. Chungkhar ah a lut lomi tuzan thok hi thok tuah hna usih. Nihin ni ah hin aw chungkhar ah hin a tlol dengmang mi kan tam ngai la hi. A thei hi a tlol dengmang mi a ṭil dang mi chungkhar kan tlawm ti lo hi tu ah hin i ruat tuah hna sih. Cu ruang ah cun mission nih hin a si kho lo ee tiah thlacamnak te kan timh le chungkhar cio ah innkaan lo tein lut ko ne sih kan tinak hna si cu. Chungkhar a tlawlmi kan tlawm lo aw. A thei ṭil ding kan tlawm lo aw. Cucaah che ta innkaan lo ah nin ni ah kan luhnak hna hi a si cu. Chungkhar ah lut tuah hna sih. Khrihfabu nih kan tuah kan tuahmi cu ninga chung lawng si aw. Zan nga chung lawng si aw. A tang rihmi chungkhar ah nu le pa hna nan rian kan rian bak si hi. Chungkhar ah cu nu le pa a biapi tukmi kan si. Kan fale nangmah ka biapi tukmi na si aw. Cu philh hna hlah usih. Voikhat cu siangbawi nu le pa hika i cam kan sawm lio hna khan siangbawipa nih tette khanmi ka philh khawh bak lomi cu tin si. Voikhat cu kan Khrihfabu ah a ti crusade kan tuah le ti caw crusade kan tuah cuahmah le restroom ah ka va kal ti ka va kal le pakhat hna fa ek a rak e le a rak a ce di ti ngakchia ti la ai ne di ta tak ah hin ek bak nih hin a khat ti hi ka zoh le cu fate cu ek kha ai nalh dih le ah ka ti le khoi a nu le pa va kawl hna ning law khi a veitu a thiantu ding va kawl ko hna ning ka ti le ka va kal ti caw ka va kal le crusade tuahnak cun ka va ngiat hna ti le nu le pa ka va ngiat hna ti le cu lio ah cun ka thinlung ah duk rak rami cu nangmah he um ko cu ti kha a ra ko ti cu nangmah he um ko cu ti kha a ra ti cu. Tuchun ah hin nan chungkhar kan chungkhar ah hin nangmah dah um ko hi aw. Khrihfabu nih zainga lawng kan tuah lai hi aw. A tangmi vialte nangmah dah um ko hi. Keimah ka um ko hi ti hi i theih tuah hna usih. Mate cun nangmah hme um ko cu ti kha a ra ciammam ti le kawl ti loin ka va kir le ngakchia pa cu ka va ṭawl dih ti. Ek vialte ka va thet dih ka va thet dih ka va thet ka van thet dih ciammam le ka van i cawi le a nu le pa ka kawl hna le ka pek hna ti cu. U le nau hna cu bantukin chungkhar ah hin aw nangmah na um hi philh hna hlah usih. Na fa ca nangmah na um kha, nan nu ca nangmah na um kha. Midang van hi hai tuk hlah u. Midang hi seikui ah chia tuk hna hlah u. Bawipa nih cun chungkhar zohtu ding ah cun thiahmi kan si hna hi. Nangmah na um ko hi, keimah ka um ko hi. Zeitik na philh hna hlah usih. Amah tu cu chungkhar kan luh tikah hin cun aw chungkhar lu cu ol ve lo cu. Chungkhar ah cun hmurka lawng ah ngah la lo hi. Chungkhar kan luh tikah hin hmurka lawng ngah la lo hi aw. Nun bakin tuahsernak bakin chungkhar cun cawl kan hau hi. A leng thatham ah cun aw khual kan tlawng le mi nih kan zia pakhat kan thei lo, kan zan kan thei lo, kan ngian chiat that kan thei lo. Nal tein zalong tein bia va chim khawh thluahmah si cu. Chungkhar ta ngah ti lo aw, ngah ti lo aw. Nu le pa hna American kan fale cu an le tuk cang hna le i zoh sual dom fawi te aw. Pa nih na din pah ve ko ṭung in na hmawm pah ve ko ṭung i na ei pah ve ko bu khin na fa cawnpiak hmanh ka fa zudin ṭha lo aw kuai ai ṭha lo aw kumpong ai ṭha lo aw ti cawnpiak law an zoh ko la lo. Ka pa nangmah ca cu ṭha ma zei an ti men hna la. Cucaah chungkhar ah cun nun bak in kan ṭuan hau. Kan nun zi ten ṭuan hau. Na fa nih hin zu ding hlah seh ti na duh ahcun na din hmasa lo hau. Sadah ei hlah seh, kunpawng ei hlah ti na duh ahcun kan tuah lo hmasa hau. I pum peng seh aw, thlacam peng seh aw, zarhteni ah kal peng seh. Ni chiar thlacam hna le panga paruk tiang kan neimi te ah hin ka fa ven kal ve te seh ti kan duh ko ahcun kanmah kan kal hmasa i kanmah nih kan tuah hau. Cucu chungkhar i cawnpiaknak cu a si. Catuk i cawnpiaknak ṭhami um lo. Mi tampi nih chungkhar ah kan nih cu Bible siang kan kai ṭung lo, kan thiam ṭung lo, nan ti men la. Kan va thiam lo zong ai tuah khomi tam tuk. Na thiam lomi nih khan mi thleng la lo, na thiam nih mi thleng fawn la lo. Pathian bia nih Bible nih mi thlen lai. Kan Pathian mi theng thak um ko seh. Na thiam lo zong a sual phelh hrim la thok ko ot ko. Nan tlawl sual lai kan tlawl sual lai hi. Thok ko tuah hna sih. Bible ṭha te kan relpi hna i thla kan campiak hna cun Bawipa na thawchuah la le chungkhar hin vanram kan dir khawh ko la. Cucu missionary mah chungkhar ti thok hna selaw ṭuan ko hna seh. Kan fale pawl nan sinah tin thim ka duh. Ka luan deuh sual ka ngaithiam te u. Kan fale pawl zong mah tin chim kan duh hna. America ram kan phak tikah hin hika ram hi cu hika ram hi a san tuk tikah nan nu nan pa nih kan dawi kho ti lo. A hngal kan hngal kho ti lo. A thiam kan thiam kho ti lo. Cucaah na nu na pa hi kan u ṭan ti hlah u. U ṭan phu kan si lo. U ṭan tlak kan si lo ti hi kan theihpiak u. Nu le pa vialte nih fale hi kan bochan dih hna aw. Hi ka ram siang nan kai, ca nan thiam, mirang holh nan thiam tikah nu le pa nih kan bochan dih hna, kan bochan tuk hna ti hi philh hrim hrim hlah u, philh hrim hlah u. Nihin ni ah cuhlan vialte cu fale le nu le pa kong ah kan ceih tawnmi cu nu le pa palh lawng tein i phawt si ko. Kan palh rereng, kan hngal fam lo cu teh, kan thiam fam lo cu teh. Sihmanhsehlaw kan fale nanmah nan cuza ve cang, nan caan si ve cang, nanmah chungkhar a lut ve cang u law na pa ca na nu ca saza ṭha bik ah i ser ve cang u, i ser ve cang u. Pathian nih kan zaangfah le Pathian le nu le pa thawngin American kan phakpi cang hna hi a za cang. Hi pi cu nanmah rian si ve cang seh. Nanmah chungkhar ah lut ve cang u law, na nu na pa lut ve cang u law chungkhar kan ser cang u. Na nu nih na duh ning bia chim thiam lo zongah, na pa nih na duh ning bia kan chim thiam lo zongah khan na zei poi hlah, kan hngal fam lo cu te. Ka pa hngal lo he, ka nu thiam lo hi ti kha kan fiang u. Nan nen no tuk cu kan fale pawl he. Cathiam zong nan lo lo cu. Nan nen no khawh ning he nu le pa u ṭan ti rong rang la cu. Kan chim hna la, Laitlang hmanh ah hin aw ramharnak ah sifahnak ah kanmah ṭhirual hi siang kan rak kai lio hin nu le pa nih zei bia ṭha ṭha chim nemam tum bal ṭung lo. Siang kan kai le Christmas kharnak kan tlung le nai phuak la, nu le pa kan har tuk, lo thawh kan bawm, thingva kan bawm, an kan ti salam ko cu te. Kan zeihmanh poi ṭung lo, kan u ṭan bal ṭung hna lo. Kharpi thla hnih chungah Mizoram kan kal, kuli kan ṭuan, thing hna kan pu, lam hna kan co le pei. Nu le pa nih bawmh lo tein siang kan kan kai ko cu. Pakhat nu le pa kan u ṭan hna lo. Hi tuk kan fale fim mi nih nu le pa u ṭan nan hman mi hi hmang ti hlah u zaangfahnak tein. Kan thiam lo tuk ruang do si hi, kan hman lo tuk ruang do si hi aw, u ṭan tlak kan si lo hi. Nanmah tu kan chungkhar ah cawlcang cang u, kan hruai cang u, chungkhar vanram ser ve cang u, ka fale hna. Nutling ka si hi, patling ka si cang hi timi thinlung pu tu u ca. Lai chuak he midang chuak he kem u ca. Tawn khat dong kal ti hlah u ca. Hoi khat ro na kal si na vang pa cu. Lai chuak he mirang chuak he kem tuah ti ko. A kem kho nan si, nan fim tuk hna hi. Hi tluk ram ṭha simi ah lungdong hna nan hmanmi zong ṭha lo cu. Hi pin cu um bak ti hlah seh kan fale. Nusal ka si pasal ka si ti hi i dirpi u i nunpi u. Lung hi ngaw te rawk ruangah mah le mah nunnak lak hna hi um ti hlah seh. Hi bang hna hi nutling ka si lo, patling ka si lo ti thinlung nei u. Hi ka ram cu ka manak nan hngal deuh ko cu teh. Nan thinlung pakhat a rawkmi ah khin ai sersiamnak lam a tam tuk. Pakhat te nan tlin lomi ah khin a tlinmi pahra pahra um peng ko. Cucaah zeimaw zeimaw ruangah nan thinlung kuai hmanh ah khan a damtertu pakua pahra an um ve ṭhiamṭhiam. Ram ṭha kan si hi, ram sang kan si hi. Ngam fale vialte hna, nu le pa nih kan bochan tuk hna. Nu le pa hruaitu ah, bochantu ah, chungkhar lettu ah cang ve cang u. Kha vision school nan kai le kan vai lawmh tuk ning ka ruah ka si. Atu zong hi mino he mission he khua kan khang. Zeitindah hi an taw kan domh hna la tiah kan lawm tuk le khua an khang cuahmah. Turkey hna nan kal, Lebanon hna nan kal le missionary nan va kal kan lawm tuk hi aw. Khi ka nan va kalmi tu kha nanmah thazaang laknak ah cang seh law nan kir tikah chungkhar bak ah lut u. Nan chungkhar ca lut u. Khika nan tonmi vialte kha nan chungkhar ah ramhla pi na pa um hi, ramhla pi na nu um ve rih hi, chungkhar ah lut u. Nan hngalmi nan thiammi Jesuh Khrih nan chimmi hna kha chungkhar ah kan luhpi law ticun chungkhar kan sersiam ko law ti kha hi kan zawn tein chim ta ka duhmi cu a si. Pahnihnak, cucu kanmah kan va kal khawh lo zongah, innpa kan chim khawh rih lo zongah, khoika khoika kan va kal khawh rih lo zongah, pahnihnak ah phaisa in Pathian rian ṭuan khawh bak a si. Tangka in ṭuan khawh bak a si. William Carey kong cun nan hngal dih. William Carey cu kum 70 kum thum tiang kum 70 kum thum ah thi. England mi pa a si. India ram ah kal le kum 41 India ram ah missionary a va tuah. India ram ah a thi beh. A chuahkehnak England ram kha voi khat a khirh bak lo. Neh khirh lo bak India a ruak ai vui. Mah pa nih India ram ah rian a ṭuan khawhnak le India ram ah minung vialte thlarau tampi a tlaih khawhnak hi ahodah an si? England ram ah hin amah zohkhentu a haw vaya mission board an um ve cu. Amah zohkhentu ding ah hin mission board an um ve. Cu hna nih che ta phaisa an kawl piak an kawl piak an kawl piak ciammam le cu hna nih che phaisa an kuat ve. An i cawmnak ca dingah, ca chuahnak ca dingah, thawngṭha chim khawhnak ca dingah tiah chet tiah phaisa kuatu an um ve cu. Cu phaisa kuatu cu um hna hlah selaw rian ṭuan kho hnga maw? A ṭuan kho ve la lo. Cu bantukin Kawlram ai sernak zong cu kan hngalh bantuk tein zatsawn te hna kharsawn te hna an kal ciammam le an kal kar ah hin dawhaw hika Indiana Indiana zong an si cu, Columbus Jackson zong an si cu, che phaisa an rak kawl piak hna le phaisa kawl piak tu an um. Cu hna nih chet tawh phaisa an kuat ve hna. Cu phaisa ve ruangah Bawipa na thluachuah ve ciammam i hi tluk hin an rian ṭuan khawhnak a si. Cucaah u le ka nau hna, na kal khawh lo tal ah, na chim khawh lo tal ah na phaisa te hin mission rian ṭuan law mi thlah ko hna ti hi chim ka duhmi cu a si. Nihin ni ah, nihin ni ah na bank hi um sawn umter hlah. Na bank hi chia sawn chia hlah. Cawlter ve. Bawipa nih mirum hrut tiah an kan ti sual la. Mirum hrut ta kan ti sual la. Cucaah na chawva, na i chiah chawva hrim hin missionary rian ṭuan hi i tim seh ti chim ka duhmi cu a si. Cuhlan cu CBC Khrihfabu nih hin cheuhra cheukhat deuh in mission rian kan ṭuan. Cucu amah lila nih a ṭuan, Pathian nih a khangtu lawng kan rak si ai. Sihmanhsehlaw nikum kum sa in kanmah zal chung tein seh, kan bank chung tein seh kan ti ve le fanghra tein kan thok, fangkul ah kan kai. Nihin ni ah hi fangkul te mission ca nan pekmi hi san a tlaih khawh ning ka ruah a si. A ka pe hna hi hi fangkul nih tu tiang he a nunter cu. Fangkul te na pekmi nih hin daw tampi rian a ṭuan caw u le nau hna. Cucaah hi hi daithlang hna hlah usih. Mission hi bazar kan pekmi hi thong sawm kan pek. Atu thla thum kan kal le thong sawm ur ka thong nga kan hman cang hi. Fangkul na daithlan sual ahcun Bawipa hmai kan khap la lo hi. Kan va zat um hua ti lo hi. Tuak hna sih. Zeicahtiah um ve lo. Rian pe kan ṭuan fam cu. In kiba che ta kan luh ve tikah phaisa dih ve. Cucaah ka u le ka nau hna, hi fangkul te zong hi daithlang citcet hna hlah usih. Daithlang hna hlah usih. Na thawh ve lo ka thawh ve lo ahcun nihin ni ah mission rian ai ṭuan kho lo hi ti kha chim ka duhmi cu si. Tangka kong he thlacamnak pakhat te chim ta ka duh. Thla kan cam ah hin numei bawipa, numei nu thawhlawm patung kan cohlan piak ko tiah lungzur ngai in kan cam tawn khi aw. Hihi kan ruah ngai hau. Bible ṭha tein ka zoh le ei kan palh ko lo ma zei ka ti cu. Numei nu thawhlawm hi numei nu thawhlawm te hi makha lian mirum pawl thawhlawm zakhat a thlami le numei nu a pia te hi zakhat a thlami thawhlawm he a zoh chihmi rak si lo Bawipa nih. Numei nu thawhlawm a zohnak cu a thawhlawm le inn i a tangmi tangka kha zoh chihmi rak si cu. Kan a palh rua ka ti. Numei nu nih Bawipa nih a thawhlawm a zohpiakmi cu thawhlawm a chuahmi le inn i a tangka tangmi kha a zoh kep. Mi nih mirum nih a tampi an thlakmi kha a zoh kimi a rak si lo. Nihin ni ah tuchun ah thawhlawm kan thlah hna i aw. Susi a tuahmi nih cun zakhat zong an thlak ko la cu. Warhau tuahmi nih fanga khan thlak ko la cu. Zakhat a thlami thawhlawm kha le fanga kha Bawipa nih an zohpiak hna lo. An epchun piak hna lo. Na tangka fanga te kha le na beng kha zohmi si. Pathian nih hin Numei nu thawhlawm bantuk kan cohlan pek ko kan timi khi Bawipa nih tlinter taktak seh law thawhlawm kan chuahmi hi an kan cohlang hnga lo tinak si cu. Zeicahtiah kannih cu bank i kan chiahmi kha tampi a tang rih ṭung le hika i kan chiahmi cu bank i chiah awk tlak lo kan timi kan kirhmi te si cu. Numei nu cu inn ah fang kan tang lo in a neimi zaten a putmi si cu. Cucaah thla kan cam Bawipa numei nu thawhlawm kan timi khi tlinter taktak selaw kan thawhlawm a cohlang lo tinak kha si hnga. U le nau hna, Bawipa sin i tangka kan pek tik le thawhlawm kan pek zong hin ṭha tein i check tuah hna sih. Check tuah hna sih. Ka van lak lai. William Carey nih a timi ka uar tukmi ka van chim ta la. William Carey nih a timi ka uar tukmi cu Pathian sinin thil lian ngan i ruahchan law a ti. Pathian caah thil lian ngan i tinh ve a ti. Kan rih lai. Pathian sinin thil lian ngan i ruahchan law a ti. Pathian sin ah a ti cang lo hi thil lian ngan i tinh ve a ti. Nihin ni ah na nunnak ka nunnak tuak hmanh u. Thil lian ngan Pathian sinah kan tinhmi vialte a kan pek dih eh. Malaysia kal lai Bawipa Malaysia kan kalter kan kan phakter ko. Zuin kan kan pe kan pek ko. Zuin kan kan ngah hnu American kal kan duh kan kan pek thiam ko. American kan pha ciammam le motor kan duh kan herh inn kan herh kan kan pek thiam ko. Sushi kan duh dawr kan duh kan ti le Pathian sinah dah ngai e. Kal tinhmi vialte an kan pek dih ko he. Asinain cu petu Pathian sin Pathian caah teh zeidah nai tinh ve? Cu petu Pathian caah teh zeidah nai tinh ve? Tu chun tan ah cu hal kan duh bak mi na cu te. Thil lian ngan nai ruahchanmi vialte a tling cang aw. An pek dih cang aw. Cu a caah cun teh tinhmi na nei ve maw? Nai tinh ve maw? Tuak hmanh u hi, tuak hmanh u hi. Tinhmi nei u law, nei, nei cio selaw. Mission ṭuan hna a fawi tuk ding si. Nihin ni ah rian kan ṭuan tikah Bawipa ṭha le thongthum hrawng cu kan hmuh dih cang hna. Thongthum va si ko seh. Kan Khrihfabu rian ṭuanmi hi thongkhat deng lopi kan si. Minung laka thongthum a hmumi nih hin zakhat te hi Pathian ca tinmi nei kho si law tuak hmanh u. Thlakhat ah zakhat te hi thlakhat ah thongthum na hmu ko caw. Thonghnih le zakua nu dah hmang. Zakhat te kha Pathian ca tinmi nei kho si law missionary hi zali zanga bak kan thlah khawh lai hi. Zakhat cu ya har tung lo. Thongthum te pe kan hmu ko cu. Ka dawtmi ku le ka nau hna, cucu Pathian caah cun i tinh ve tuah hna sih, i tinh ve tuah hna sih, tuah taktak hna sih. Nihin ni ah hin aw, nan hngalh ko cu, missionary ṭuanmi nan um len ko cu, tangka thlah nan um len ko cu. Nan tuah tikah nan thlah tikah nan tangka nan pek tikah khin nan thinlung a vai lawm ning le nan thinlung ai nuam ning kan nan hngalh dih ko hi. Mission ca thlarau tlau daihnak ca tiah nan pek tikah nan thinlung to ai nuam tuk khi ai nuam tuk khi u le nau hna. Cucaah chim sawsawh sila seh. Zaangfahnak tein zakhat te kha cu Pathian ca i tin ko tuah hna seh. Tuah taktak tuah hna seh. Cawl tuah hna seh. Mission rian hi rian ngan bik a si. Rian ṭha bik a si. Methai ngan paruk pakul chung kan hmuhmi cu rungrul le carik nih an ei khawh lonak le mifir nih an bo i an fir khawh lonak vancung khua khin nan chaw va khong u tiah a ti. Mifir nih an bo khawh lonak rungrul nih an ei khawh lonak cu khika a si. Thlarau tla an si cu. Mi thlarau cu rungrul nih ei kho ti lo. Cirik nih ei kho ti lo. Fangkul na pekmi te, zakat na pekmi te hi cunglei ah a lai khonmi dawh a si hi aw. Ku le ka nau hna. Cu cha cun na va chim khawh lo zongah, na rel khawh lo zongah, na kal khawh lo zongah neihchiah chawva tein Pathian rian ṭuan khawh a si. MMI kan ṭuan lio ah hin tarnu pakhat cozah pension eimi hi a ṭuan ve. Ala khai zaruk si pension zaruk si. Cu zaruk chung bak cun 120 peng a pek. Thlakhat ah 120 peng a pek. Voi khat thla kan cam hna le te khang la timi cu kei cu ka tar cang le ti caw. Ka tar cang le hei thi ning law Pathian sin dai te khin vai din ding law keimah cu kai hlawk ngai ko hnga ti. Asinain ka thi ahcun keimah kai hlawk ko na nain Pathian a sung la ti cu. Ziah Pathian sung la kan ti le Pathian me sung la cu ti. Ziah kan ti le chimmi cu mission ca dingah thlarau tlau tlaihnak ca dingah thlachiar 120 ka pekmi hi ai pe ti la lo le ti thlarau tlau Bawipa sung la ti cu. U le nau hna tuak tu u. Ziah pension zaruk eimi nih 120 chuah khawh ko ṭung. Thong thum thong li thong nga eimi nih ziah zakhat cu Pathian ca kan tinh ve la lo maw? Kan tuah ve la lo maw? Cucu tuah tuah hna usih. A tak in tuah tuah hna usih. Kan tuah lo chung paoh cu, kan theih chung paoh cu hnangamnak Bawipa nan pe hna la lo. A donghnak ah thlacamnak in tuah khawh si fawn hoi rih. Thlacamnak in tuah khawh si fawn hoi rih. Thlacam cu tahchunhnak kan lak tawn. Meithal kan lak le meithal a zen thlacamnak a si ti si. A kuan khi thawng chim a si kan ti. Kuan hi sa thattu taktak cu kuan a si ko nain zen ai tel lo ahcun kuan a chuak kho lo, a kal kho lo, a hmual zong a nei lo. Cucaah thlacamnak hi a biapi tuk ti kha langhter ka duhmi cu si. EM timi pa nih hin a timi cu thla cam bal lomi a ti haw sermon cu a ti sermon thi si ti cu sermon nih cun a ti a ngaitu hna kha a ti haw a thah hna a ti. Thlacam lo hlawk lo ning thlacam bu lo kan tuah kan tuahmi santlaih lo ning kha a langhter. Cun Dr. R A timi pa nih a ti ve mi cu Pathian ram kaunak ding caah hin a ti thil dang vialte cu tling tein kan tuah kan tuah ko hna nain a ti thlacamnak kan dai than sual a si cu Satan cu a zeihmanh a poi lo a ti. Pathumnak ah Dr. William Chapman pa nih a ti ve mi cu revival hi a ti thlacamnak ruangin a phanmi a si i a ti zan khuadei thlacam cu a ti haw hi chun nitlak thlarau tlau te a si a ti. U le nau hna tangka nai tel khawh lo sual zong pingpang ah rianṭuan lomi caah thlacamnak in thlarau tlau te khawh dawh si aw. Zan khuadei Jesuh Khrih khamtu le Bawi dah co lomi caah thla kan cam tikah khin chun nitlak thlarau tlau te a si ti si cu. Cucaah hi pathum chungah hin pakhat tal ahcun u le nau hna i tel ko hna sih. I tel ko hna sih. Na chungkhar a lut ko tuah hna sih. Donghnak ah Bible kan relmi donghnak khan hihi philh hlah u a ti. Nan sinah a zungzal in caan dongh tiang kan umpi hna lai. Kan Pathian mi thang taktak um ko seh. Pathian nih hin aw a rian theng na ṭuan tikah na ot tikah hin nangmah lawng an ṭuanter lo. A zungzal an umpi. Bible ka zoh hmanh u Pathian a ṭuanmi hna, Pathian a telpimi hna minung tampi kan hmuh hna. Tor le cheng an um. Paul te hna zong, cun lamkaltu vialte hna zong amah lila nih a telpinak hna kha tampi kan hmuh. Tuchun ah pakhat te ka van langhter lai. Bawipa nih mi hmuh kut tong a telpimi hna, Bawipa nih hi Bible bia tlinternak kong te chim ta ka duh. Cu khoi thla kan hmuh kan ti si ahcun Daniel ngan pathum pakhat 25 kan hmuh ko kha. Judah minung pathum hna le Nebuchadnezzar kong kan hmuh hna kha. Nebuchadnezzar nih milem a siam, a biak hna an duh lo. A duh lomi paoh cu meiphu thak nan salai ti le meiphu thak an ṭih lo, an duh naisai lo. Sihmanhsehlaw an thlak tak ve hna. Meiphu an van thlak ciammam hna le meiphu chung an chok ciammam le minung pali an si ti kan hmuh kha aw. Minung pali bak ai chokmi kha siangpahrang pa nih a hmuh ciammam le siangpahrang nih ziah mipi hna rianṭuantu pawl hna atu nai kan thlaknak pathum an si lo maw pali an si ne zei poi lo bak in minung pali khi va an chawh ko ṭung pakhat khi cu Pathian na lo e a rak ti cu. U le nau hna Khrih a rian kan ṭuan ve tikah hin a teminnak kan hrawm ve tikah hin amah nih mithmuh kut tong in telpinak kha a langhnak ka rak si. Ṭih hlah u, tangka kan nei lo ti hlah u. Pathian rianṭuannak na van ruah khawh ah khin cun na ruah ahcun ṭuan khawhnak an pek colh. An telpi peng, an umpi peng. U le nau hna. Cu tikah cun na ti kho. Cu tikah cun a ti. Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih khan a hmuh hna tikah khan e a ti. A hong tho le a thir pah le a phang pah le ti. Kha Judah tlangval pathum na hong chuak u kan rak ra u. Siangpahrang nawl hmanh el ngammi nan Pathian ruang ai ti te nai hrawm mi hna ka sin rak ra u ti hna kha an va kal ciammam le na ti hna. Cungnung bik Pathian sal hna hika an rak chuak u ti hna. Khi tikah Nebuchadnezzar siangpahrang nih cun Sadrak, Mesak le Abednego Pathian thangṭhat um ko seh tiah a ti. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Hi hna pathum nih hin crusade an tuahpiak maw? An tuahpiak lo. Chungkhar nan luh tikah chinchiah te u. Crusade an tuahpiak hna maw? Tuahpiak lo. Thla an campiak maw? An campiak lo siangpahrang pa hi. An zumhnak kha nunnak bak in an langh ve tikah an nun in an langh ve tikah zumhnak kha nunnak an langh ve tikah cu Pathian nih cun umpi hna i siangpahrang pa ai thleng ko cu. Bible zong an rel piak ṭung lo. Crusade an tuah ṭung lo. An zumhmi pa kha an ṭanh ve ruangah nun in an langh ve ruangah cu an nun bak nih khan siangpahrang pa a thlen e ti kha chim kan duhmi cu a si. Meiphu chung an peih hna lai tuak law mei nih kangh cuahmah ko mi cu ti kho. Pathian nih a telpi hna i umpi hna ruangah khan mei lakah a si ko nain cu mei cu Pathian a tlaihpiak hna i an samfa pakhat hmanh a kang lo ti kho. Cu samfa kang lo pinah cun dawhaw meirim hmanh an nam lo ti kha kan Pathian mi thiang tangṭhat um ko seh. Mara cun Pathian nih hin a kan umpi peng. Zeitik paoh ah amah a zummi hna le a rian thiang ṭuanmi hna hi amah Pathian nih telpi zungzal a si kha philh hna hlah usih. Ṭih hna hlah usih. Phang hlah usih. Amah Pathian nih a zungzal in kan telpi hna tiah biakinn kamh bantuk tein an kan telpi. Batin donghter ka duh. Cucaah kan ram thawk ah vawlei cungah hin rian tampi um ko. Taksa kan ṭuanmi, pawcawmnak kan ṭuanmi rian tor le cheng um. Cu na rian ṭuanmi chung vialte hin teh rian len ngan Bawipa nih kan khinhmi hi nai tel ve ma tel ve lo. Cu na rian chung vialte cun teh rian ṭha timi ai tel ma tel lo. U le nau hna, tu chun caan hi ruat tuah hna seh. Pathian nih hin rian nganpi khinhmi kan si. Cu rian ngan chungah cun kan zate nih tel hna seh. Bawipa nih a zungzal in kan umpi ko ti hi kan chim khawhmi si ko seh law Bawipa nih kan zate caah chuahnak kan pek piak ko seh. Kan zate kan dir hna lai. Kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Tuchun hika hmunhma ah amah thangṭhat in le amah bia ding in le a thawngṭha ngai ding in le duhherh vialte amah hmaiah kun in chim a rak rami vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmunhma phan kho ti loin mah le umnak cio tein le mah le khun cung cio tein amah a bia i amah thangṭhattu vialte hna nan cungah cun kan Pa Pathian in kan dawtnak Fapa Jesuh i a vel le Thiang Thlarau lamhruainak le Thiang Thlarau telpinak cu atu le zungzal nan cungah hmun camcin ko seh. Kuat hnih Korin ngan panga hme 17. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha lo cang, nunning thar kha ai thawk cang. Kuat hnih Korin dal nga cang 17. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Korin kuat hnih a ngan panga 17. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. နှစ်ကောအခန်းကြီး9အငယ်7ခွန်လူမီဒီကခရစ်တော်၌ရှိလျှင်အသစ်ပြုပြင်သောတတဝါဖြစ်ဟောင်းသောအရာတို့သည်ပြောင်းလဲ၍ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည်အသစ်ဖြစ်ကြပြီ Kuat hnih Korin a ngan panga a hme 17. Mi zeihmanh hi Khrih he na pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Kuat hnih Korin a ngan panga a hme 17. Mi zeihmanh hi Khrih he na pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Mi zeihmanh hi Khrih he aa pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kuat hnihnak Korin a ngan panga a hme 17. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Tuzingka kan Bible caang rel dingmi Korin kuat hnih dal nga caang 17. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. Nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha ai thawk cang. Mirang caan ka rel ṭhan lai. 2 Corinthians 5:17 Therefore, if anyone is in Christ, he is become a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. Cun kawl holh in ka rel ṭhan la, cu ka zah mi si le mu. နှစ်ကောငါဆက်ခွန်လူမီဒီကာခရစ်တော်၌ရှိလျှင်အသစ်ပြုပြင်သောသတ္တဝါဖြစ်တော်မူ၏ဟောင်းသောအရာတို့သည်ပြောင်းလဲ၍ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည်အသစ်ဖြစ်တော်မူ၏ Korintu ဩဝါဒစာအခန်းကြီး 5 အငယ် 7 လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်သောသတ္တဝါဖြစ်၏ဟောင်းသောအရာတို့သည် ပြောင်းလဲ၍ ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် အသစ်ဖြစ်ကြ၏။ Mirang holh ka van peh la. If anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come. Tuzarh kan Bible carel dingmi cu Korin kuat hnih dal nga caang 17. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si, a nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha a thawk cang. Ka lawm. Kuat hnihnak Korin a ngan panga a hme 17. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar an si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang.